sunqullaywan lliwpi hukllawakuykuspa tuta punchaw huchallawan almallayta intuykuchkan tuta punchaw huchallawan almallayta intuykuchkan imañataq kay aychayqa imañataq kay sunquyqa huchallaman urmay munaq prueballaman almay pusaq huchallaman urmay munaq prueballaman almay pusaq Diosnillaymi qillqallanwan sapa punchaw rimawaspa hamuy churi nillawaspa markayninpi waqaychawan hamuy churi nillawaspa markayninpi waqaychawan kumuykuspa willaptiymi ukuymanta nillaptiymi ama manchakuychu niwan Jesuswantaq kallpanchawan ama manchakuychu niwan Jesuswantaq kallpanchawan Kuyawanmi Diosnillayqa Cuidawanmi Jesusllayqa Urmaptiymi huqariwan llakiptiytaq consuylawan Urmaptiymi huqariwan llakiptiytaq consuylawan. Kumuykuspa willaptiymi ukuymanta nillaptiymi ama manchakuychu niwan Jesuswantaq kallpanchawan ama manchakuychu niwan Jesuswantaq kallpanchawan Kuyawanmi Diosnillayqa Cuidawanmi Jesusllayqa Urmaptiymi huqariwan llakiptiytaq consuylawan Urmaptiymi huqariwan llakiptiytaq consuylawan. Jesusnillaypunim uywakullawachkan. Marqayninpipunim waqaychakuwachkan. Makillanmantaqa manam wichisaqchu. Kuyakuyninmantaqa wañuypas kawsakuypas manañam ima kaqpas rakillawanmanñachu. Jesusnillaypunim uywakullawachkan. Marqayninpipunim waqaychakuwachkan. Makillanmantaqa manam wichisaqchu. Kay pacha hanaq pacha cuidaq Diosmi ñuqallayta. kasqaypi. Kaypim kachkan. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Munasqaykita ruway, Jesucristo, Dios tiyayku. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi huntaykullawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi huntaykullawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Ima sumaqmi presenciayki. Ima sumaqmi gloriayki haway. Irawashayqanta. Ima sumaqmi kanki taytayay. Irawashayqa, irawashayqa. Ima sumaqmi kanki. Irawakenta rawashayqa, irawasaya. Irawashayqa, rawashayqa. Manam taytay kanchu ima qamta tupachinaypaq. Qamman rikchakuq manam kanchu. Irawashayqa, bebé, kirebesawa, kirawashayqa, bebé. Irebekenda, rawashayqenda, rebeke. Irawashayqenda, rawasaya. Kaypim kachkan Dios Taytanchik. Dios Taytanchik punim kaypi kachkan. Aleluya. Muyurichkan. Rey hina pachasqa. Ancha atiyniyuq. Aleluya. Yawashimi bebeki rawase. Rawashimi kenda rawasaya. Aleluya, Señor. Chaski yupaychayniykuta. Qanmanmi apamuraykiku yupaychayniykuta. Kuyaykim taytayay, kuyayki. Qammi puntata kuyawarqanki, chaymi kuyayki. Manam pipas qam hina kuyakuq kanchu. Manam pipas qam hina kuyawaq kanchu. Irawakenda rawashe. Gracias, Taytayay. Gracias, Dios niyay. Gracias, Jesús. Gracias, Señor amado. Aleluya. Qamqa uyarikumi kanki. Gracias. Gracias, ni Dios Taytanchikman. Aleluya. Gracias, Taytayay. Gracias, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Aleluya. Gracias, aleluya. Gloria a Dios. Yupaychasqa kachun Dios Taytanchik turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Kachkanchik Dios Taytanchikpa wasinpi. Amén. Manam kachkanchik presidentepa ni kay rey de España, rey de Inglaterra, runapa wasinpichu, palacionpichu. Amén. Kachkanchikqa chiqap Dios. Sapan Dios pa wasinpi. Amén. Manam kanchu huk Dios. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Ima sumaqmi turiykuna ñañaykuna huk punchaw Dios Taytanchikman huykuy. Amén. Chaypim Dios Taytanchikpa atiyninta hawanchik. Aleluya. Ari manam pisinqachu afán, manam pisinqachu. Aleluya. Yamkay, sasachakuy, ima sumaqmi chaykunata saqirimuspa kay Diospa wasinman chayaykamuy. Amén. Chaypim tarinchik hatun kusikuyta. Aleluya. Imaynach mana wahakuchwanchu turiy ñañay. Cuando ñuqanchik mañakunchik sunqumanta, aleluya. Iskay kimsayapas sunqumanta mañakuptinchikqa hamunmi Chuya Espíritu. Y kay wasipi, aleluya, kachkan Dios Taytanchik. Rey hina pachasqa, porque payqa reyninchik, Diosninchik, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Ima sumaqmi pay tupaykuwaptinchik, aleluya. Sunqunchikpas yampuya. Paypa makin ñuqanchikman chayaykamuptinqa sunqunchikpas turiy ñañay kicharikunmi, aleluya. Ima sumaqmi paypa ñawpaqninpi wahakuy. Mana llakikuymantachu, sino kusikuymanta. Porque kay wasinpi qayllanpim tarinchik hawkayayta, kusikuyta. Manam mundopiqa chayta tarichwanchu. Sasachakuylla mundopiqa, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi sapakama kallpanchakunanchik kay Diospa wasinman chayamuypi, amén. Gloria a Dios, chaynallata rimakuykunchik kay redes sociales ukuntakamapas qawakamuchkanku turinchikkuna, ñañanchikkuna, paykunatapas Dios Taytanchik saminchachun, amén. Fiestapin tarikunchik, amén. Huk, iskay, kimsa kasqanpis Dios Taytanchikqa kachkan, chayna ninmi Diospa qillqan, amén. Chaymi Dios Taytanchikpa qillqanpiqa iñinanchik. Sichum qam orakuykuspayki kichaykunki Diospa qillqanta, chay rimapayasusqaykipim qam iñinayki, confiakunayki. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa, aleluya, ñawpaqman risunti takiykusun, amén. Huk, aleluya, huk alabanzata. Turinchik Saúl Pérez, amén. Hamuchkanja Dios taytanchikpa qillqanta ñawinchaykunanpaq, amén. Nisun uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin nispa, amén. Gloria a Dios, aleluya. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa, uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa, uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa, uramuchkanñam Diospa atiynin. Gloria a Dios, aleluya. Kay alabanzapa nisqanpi hinapas llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa Dios taytanchik. Amén. Gloria a Dios. Chayna kusikuywan amén. Saqiykusaq turinchik Saúl Pérez. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Wawqiykuna paniykuna, taytanchik samichasunkichikta. Gloria a Dios, llapallaykichikta. Amén. Gloria a Dios. Haykam kusisqa kachkanchik. Gloria a Dios, aleluya. Taytanchikpa wasinpim llapallanchik tarikunchik. Chaynaqa mañakutinchik taytanchik hawkallaytam kusikuytam quwanchik sunqunchikman. Amén. Gloria a Dios. Chaynallataq napaykunata hawakamuqkunata redes socialesmanta hawakamuqkunatapas y chaymanta pastoranchitapas rimaykukuna kunan kay horas. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqapaqa huk hatun gloria a Dios saminchakuna wawqikuna paniykuna kay taytanchikpa qillqan qankunawan qawaykuy kuska. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa llapallanchik kichaykusunchik kay Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykunanchikpaq kay libro Romanos. Gloria a Dios. Kay libro Romanos pusaq kaq hatun raki. Gloria a Dios, Romanos capítulo 8. Gloria a Dios. Aleluya. Tariykunkichikchu paniykuna. Gloria a Dios. Tariykuspaqa amén nisunchik. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa ñawinchaykusunchik. Tayta Diospa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, chaynataq Chuya Espiritupa sutinpi. Amén. Gloria a Dios. Kaynatam nin wawqiykuna paniykuna taytanchikpa qillqan Chuya Espirituman hina kawsananchikmanta. Gloria a Dios. Chaynaqa haykam Cristo Jesusman hukllaña kaqkunaqa manañam ima condenacionpas kanñachu. Paykunaqa manañam aychaman hinachu kawsakunku, aswanqa espirituwan hinañam. Gloria a Dios. Jesucristokama kawsaq qukuq espiritupa liyninmi wañuymantawan huchapa kamachiqkuninmanta libraykuwan. Gloria a Dios. Runa débil kasqanraykum liypa mana ruway atisqanta Dios ruwarun. Diosmi sapallan churinta huchasapa runaman richkakuqta kachamurqa huchapa rantinpi wañunanpaq. Chaynapi huchata pay aychampi puchukachinanpaq. Gloria a Dios. Chaynataqa ruwarqa leypa nisqanta cumplinanchikpaqmi. Chaynapi manaña aychanchikman hinañachu aswanqa espirituwan hinaña kawsanapaq. Gloria a Dios. Aychawan hina kawsaqkunaqa aychanman hinallam imatapas yuyaymananku. Espirituman hina kawsaqkunam ichaqa espiritupa kaqkunapiña yuyaymananku. Aychapa munasqanman hina kawsaqkunam wañuypi, espiritupa munasqanman hina kawsaymi ichaqa kawsaytawan hawkayayta quwanchik. Gloria a Dios. Aychaman hina kawsaqkunaqa Diospa enemigonkunam. Paykunaqa manam Diospa leynin kasukuyta munankuchu, nitaqmi ruwaytapas atinkuchu. Aychaman hina kawsaqkunaqa manam Diospaq hinachu. Qamkunam ichaqa mana aychaman hinañachu kawsankichik, aswanqa espirituwan hinañam. Qamkunapim Diospa Espiritun kawsasqanrayku, sichum runapi Cristopa Espiritunwan mana kaptinqa, manam Cristopachu. Sichum Cristo qamkunapiña kaptinqa, aychaykichikqa huchayuq wañusqañam kachkan. Espirituykichik ichaqa kawsachkan. Diosmi mana huchayuqtaña ruwasuqankichikrayku. Sichum Jesucristota wañusqanmanta kawsarimuqta Espiritum qamkunapi kaptinqa, Jesucristota wañusqanmantam kawsarichimuqmi wañuq cuerpoykichiktapas qamkunapiqa kaq Espiritukamam kawsarichimunqa. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Chaynaqa wawqiykuna paniykuna kaypi niwanchik Espirituman hina kawsananchikpaq. Gloria a Dios. Chaynaqa mañaykukusunchik. Gloria a Dios. Gracias Taytallay. Qanmi kanki tukuy atiyniyuq Diosnillay. Yanapuwaykuya Taytay sapa punchaw qampaq hina kawsanaykupaq Taytay. Qanmi rantiykupi wañurqanki Jesucristo. Chaynaqa qampaq hinataya Taytay uywakuwayku sapa punchaw kawsayniykupi Diosnillay. Qampaq hina kawsanaykupaq mana aychaman hinachu Taytay. Chaynapi qan hamutiki kuska pasakunaykupaq. Gloria a Dios. Gracias Taytallay, gracias Diosnillay. Kaykunatan hayakamuykiku Diosnillay. Amén, amén. Gloria a Dios. Dios Taytanchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Chaynaqa paninchik Normawan ñawpaqman. Gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchikpa qillqan ancha turiykuna ñañaykuna, amén. Gloria al nombre de Jesús. Chaynallataq ñañanchik Vilma Garamendi, amén. Preparakamuchkanja himnokunawan, amén. Gloria a Dios, aleluya. Huk punchawmi tapuwarqaku kayna nispa. Imaynanpitaq qamqa Diosta hatikunki? Imaynanpitaq qawarankichu? Imaynatataq qam qawaranki? Qawaspaykichiki qamqa riki iñikuranki Diosman. A ver, willaway nispa niwara. Tiyan. Nini, manam Diostaqa pipas qawanmanchu. Porque ñuqanchik kanchik aycha runa. Diosninchikqa espíritu. Amén. Hina niwan, entonces manam Diosqa kanchu. Diostaqa qawaspaykim creenayki, sino manam nispa. Amén. Pero ñuqanchik riqsinchik Dios Taytanchikta ruwasqanpi. Amén. Hatun ruwasqankunapi ñuqanchik qawanchik. Manam aleluya kayna aycha amén turinchikwan ñañanchikwan hinachu qawanakunchik, Pero espiritupiqa Dios Taytanchiktaqa musyanchikmi. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Yupaychaykusun Dios Taytanchikta. Amén. Haway Diospa unanchasqanta nispa. Amén. Gloria a Dios. Haway Diospa unanchasqanta. Haway Diospa unanchasqanta. Kay pacha na pacha lamar huchakuna. Haway Diospa unanchasqanta. Haway Diospa unanchasqanta. Haway Diospa unanchasqanta. Kay pacha na pacha lamar huchakuna. Haway Diospa unanchasqanta. Kay pacha na pacha lamar huchakuna. Haway Diospa unanchasqanta. Ñannintam ñuqa purichkani. Ñannintam ñuqa purichkani. Sasachakuykunata masya masyarispay. Ñannintam ñuqa purichkani. Sasachakuykunata masya masyarispay. Ñannintam ñuqa purichkani. Miyay supayqa ñan masyasqaña. Miyay supayqa ñan masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa. Miyay supayqa ñan masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa. Miyay supayqa ñan masyasqaña. Aleluya. Gloria a Dios. Dios Taytanchik yanapawasun turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios. Ñuqanchikwan ñañanchik Vilma. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Dios ninchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna. Gloria a Dios, gracias kachun Dios Taytanchikman. Kay bendición quykuwasqanmanta qamkunawan kuska Dios ninchikta yupaychaykunanchikpaq. Aleluya. Gloria a Dios. Chaynaqa yupaychaykusunchik Dios ninchikta kay himno número 134. Gloria a Dios, llapanchik Dios ninchikta yupaychaykusun kusikuywan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo. Chuyay, chuyay Dios nillay, sapallaykim kapullawanki. Sumaq, sumaq taytallay, tukuy rikchaq pacha unanchaq. Gracias qamman kachu Señorllay, chiqap kuyakullaykimanta. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo. Hatunmi Dios taytanchik ñañaykuna turikuna. Chaynallataq yupaychaykusunchik kay número 18 an gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesucristo, tukuy sunqunchikmanta ñañaykuna, turikuna, Dios taytanchikman yupaychaykusunchik. Chaymanmi hamurqanchik Diosninchik yupaychaykuq, aleluya. Gracias, Señor. Llakisqa sunquyuq chimpamuq, uyari Diospa nisqanta, huchapa ñitisqan hamukuq, yachanki paypa nisqanta. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qampa. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Ninapaq citasqam kachkanki, huchapi kasqaykirayku. Diosmanta wichusqam kachkanki, supaywan kasqaykirayku. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Jesuspa chaqchusqan yawarmi mayllanqa sunqullaykita. Wañuspa pampasqa kasqanmi pampanqa huchallaykita. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Iñispa Jesusman chimpamuy, manaña manchakuykuspa. Huchantin sunquyuq asuykuy, cruzninta qhawariykuspa. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo. Tayta Diosninchik yupaycha saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna. Gloria a Dios. Chaynallataq hermananchik Nancy puntaman apawasunchik. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Hamukuy, hamukuy ninmi, amén. Kay himno evangelístico, pero chiqapuni, amén. Chiqapuni. Pipas Dios taytanchikman hamuqa tarinqam kusikuyta, hawkayayta, amén. Gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq, amén. Testimoniopas kachkan, amén. Gloria a Dios. Ñawpaqman risunchik, amén. Takiykusun Dios taytanchikta, testimonio, aleluya, pasaykamunanpaq, amén. Gloria a Dios. Nisun Dios taytanchikta, aleluya. Kusikuymi kanja Jesús hamuptin, amén. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin. Gloria a Dios. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin, kay pacha. pachapiqa ima kusikuyraq kanqa Jesus hamuptin kay pachapiqa mayukuna sachakunan kusikuywan takinqa ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios, mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios, ima kusikuyraq kanqa Jesus hamuptin kay pachapiqa ima kusikuyraq kanqa Jesus hamuptin kay pachapiqa mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios, mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, amén. Uyarikusuntaq testimoniota, amén. Dios taytanchik imaynam. Aleluya, kawsayta tikrachkan, amén. Imaynam hatunkunata ruwachkan, amén. Ñuqanchikwan turinchik Irineo Hinojosa, amén. Gloria. Gloria a Dios. Dios taytanchik bendeciwasun llapayanchikta wawqikuna panikuna, amén. Gloria a Dios. Rimakuykuninchik, rimakuykunitaqmi. Amén. Pastoranchik Esther Castillo Galindo. Amén. Gloria a Dios. Chaynataq llapayan wawqinchikkuna paninchikkuna Facebook nintakama qhawawaqninchiktapas. Amén. Gloria a Dios. Mayna hatunmi wawqikuna panikuna Dios taytanchik ñuqanchikpa kawsayninchikpi hatun obrata ruwarun. Gloria a Dios chay hawiyaykamusaykichik imam Dios tayta ñuqapa vidaypi ruwasqanmanta. Amén. Gloria a Dios sapakamapim Dios tayta ruwarun huk hatun obrata ñuqanchikpa vidanchikpi. Amén. Gloria a Dios. Ari manam cielomantachu wichiykamurqanchik. Gloria al Señor ichaqa ñuqapas karqani mundupi. Gloria a Dios huchakuna ruwaq, mana allinkuna ruwaq. Amén. Warma kayniypi, gloria al Señor, Tayta Diosmanta karuncharuspay. Bendito sea Dios, aleluya. Amén. Pero Tayta Diosmi kuyapayaykuwanchik. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Wawqikuna panikuna, tayta mamayqa Tayta Diospa wasinman apawarqa ñallakaptiy. Ichaqa mana ñuqa Tayta Diospa palabranta sunquyman allintachu sapichakurqani. Chayrayku wawqikuna panikuna adolescenciayman chayaruspay colegiopi Tayta Diosmanta karuncharuspay Tayta Diosta negarqani. Amén, gloria al Señor. Tayta Diosta qipancharuspay, gloria al Señor, Tayta Diospa contranpi rimaq kani mana allinkunata. Hinaspapas, gloria al Señor, cristianokunata usuchiq kani hatun tukuspay. Gloria al Señor, chayna karqani ñuqa, gloria al Señor. Mana allinkunata ruwaspay, huchakunata ruwaspay, adolescenciaymanta pacha wawqikuna panikuna, gloria al Señor, aleluya. Chaynam purirqani wawqikuna panikuna, hinaptinmi predicawaqku, gloria al Señor, hermanokuna, rimapayawaqku Tayta Diospa palabranta. Gloria al Señor, maypi tupasqaypipas siempre Tayta Dios churamuq, pitapas Tayta Diosmanta rimapayawananpaq. Gloria al Señor, ichaqa ñuqa qipancharuq kani, hinaspay pasakuq kani, asikuq kani, hay veces burlakuq kani. Gloria al Señor, aleluya. Chayna kachkaptin wawqikuna panikuna ya jovenna, gloria al Señor, Tayta Dios, gloria al Señor, tratayta vidaypi qallaykun, familiaypi, pani Tayta Diosman iñikururqa, gloria al Señor, mamayni Tayta Diospa wasinman qallaykurqa riyta, hinaspa paykuna mañakuyta qallaykurqaku Tayta Diosta ñuqapaq, aylluykunapaq, gloria al Señor, aleluya. Ñuqari rumi sunqu karqani, gloria al Señor, mamayni paniykunawan iglesiaman riqku, cultoman riqku, hinatin punkukunata wichqaruq kani, gloria al Señor. Ñuqa piñakuq kani paykuna iglesiaman ritin, gloria al Señor, aleluya. Bendito sea Dios, mana gustawaqchu chay, gloria al Señor. Pero ñuqapa vidaywan Tayta Dios, vidaywan trataykurqa, amén. Mana ñuqa maskarqanichu, gloria al Señor. Tayta Dios maskaramuwarqa, hinaspa tariramuwarqa. Bendito sea el Señor, aleluya. Ari, gloria al Señor, aparentemente ñuqa allin joven karqani vecinoykunapa, pero pakampalla mana allinkunata ruwaq kani, gloria al Señor. Bendito sea el Señor. A veces kusisqa kaq kani trabajoypi, pero gloria al Señor, pakampalla waqaq kani. Mana yachaqchu kani imamanta waqasqayta. Llaki sunquyman hamuq, gloria al Señor. Imamantaya llakikuy hamuqpas, pero hamuq sunquyman llakikuy. Hinatin waqaq kani. Waqaruspay kay uyayta upakuruspay, gloria al Señor, ñawiyta pichakuruspay asistin lluqsiruq kani. Pero ukuypi vacío karqa, llakikuy sunquypi karqa. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya. Bendito sea el Señor. Mana entienderqanichu kay vidata. Gloria al Señor. Hinachkatin wawqikuna panikuna ari, chayna llakisqa purichkatiy manana huk punchaw puñuyta atirqaninachu. Gloria al Señor. Tutan mana puñuyta atispay, tukuy tuta rikcharispay, temprano hatarispay llamkaq pasakuq kani. Gloria al Señor. Chayna, hinaspayqa kunan imaynatata ruwasaq, hatun llakikuymi sunquypi kachkan. Necesitani maytataq risaq fiestamanchu. Gloria al Señor. Imatataq maskamusaq, tumakamusaqchu amigukunawan. Hukpis chayna primoy chayaramurqa hinatin tumayta qallaykurqani wawqikuna panikuna. Gloria al Señor. Ari ñuqata papayni siempre controlawaq, mana tumaqchu kani, manchakuq kani chayta. Pero chaypi huk punchaw, gloria al Señor, tumayta qallaykurqani hinaspay nirqani, kunan tutam sinkakusaq nispay primuyta. Gloria al Señor. Sinkakusaqmi kunan tuta, hinatinmi pay asikuq qamraqsi sinkakunki nispa. Papayniki mantawan maqarusunki niwan. Gloria al Señor asikuspan. Ari kunan ñuqa sinkakusaq nispa kichaykuspay tumayta qallaykuni, gloria al Señor. Aleluya. Pero imach wawqikuna panikuna, hinanachik huk vaso tumaruspay pasarqani cuartoymi hinaspay, gloria al Señor, yuyaymanarqani. Imaynataq tukusaq? Seguro sinkakuq runachiki tukusaq, suwa runachiki tukusaq, imaynataq kayna tukusaq? Nispa yuyaymanarqani, gloria al Señor. Hinatin paniykuna apamuq Bibliata cuartoyman dejaykuq, chay cuartoypi Bibliata kichayta qallaykuspay liyta qallaykurqani. Hinatinmi tarirurqani chay pasaje bíblico nin, gloria al Señor, manam hawkayay kanchu huchasapa runapaqqa chay pasajita. Gloria al Señor, bendito sea Dios. Castellanopi nin, no hay paz para el impío, para el pecador. Chaypi entendirurqani, chaychiki mana hawkayay kanchu kay sunquypi, chaychiki kayna kachkani. Gloria al Señor, iglesiaman yarisaq nispay. Gloria al Señor, iglesiaman hamurqani, gloria al Señor, huk denominacionpi. Tayta Diospa wasinman chayaruspay, gloria al Señor, Tayta Diosta mañakuyta qallaykurqani. Hinaspa unqururqani wawqikuna panikuna. Ari huchayrayku, Tayta Dios qipanchasqayrayku wawqikuna panikuna chay unquykuna chayaramuwarqa. Gloria al Señor, chayta intindichiwarqa Tayta Dios. Hinatin hospitalpi kaspay mañakurqani Tayta Diosta. Diosnillay, prometikusqayki wañunaykama pachakama hatikusqayki. Kaymantaya urquruway nispa. Gloria al Señor, doctorkuna mana yacharqachu ima ruwayta. Qhawaspanku kuchusunchik ni huknin hukninqa manam kuchusunchikchu. Gloria al Señor, karqani TBC unquywan, chaymanta huk apendicitis nisqan chay hapiruwarqa hinatin doctorkuna mana ima ruwayta atirqachu. Gloria al Señor. Pero ñuqa mañakurqani Tayta Diosta. Gloria al Señor. Hinatin Tayta Dios chay hospitalmanta urquramuwarqa, mana kuchuwarqakupaschu wawqikuna panikuna. Gloria al Señor. Tayta Dios chay mañakusqayman hinalla urquramuwatin pasakamurqani Tayta Diospa wasinman. Tayta Diosta mañakurqani, gloria al Señor. Aleluya. Hinatinmi wawqikuna panikuna Tayta Dios obrata ruwarun vidaypi. Amén. Bendito sea el Señor. Aleluya. Tayta Diospa munayninpi wawqikuna panikuna. Gloria al Señor. Iglesiaman qallaykuni hamuyta ñuqa karqani Tayta Dios niegaq, ateo nisqan chay castellanopi, ateo, Tayta Diosmanta ñuqa burlakuq kani puntata. Chayta yuyaymanaspay ñuqa nirqani, Diosniy, imatataq ruwasaq? Qipamanchá kutisaq, angeltapas imatapas qawachiwayá nispay. Mañakuq kani Tayta Diosta. Gloria al Señor. Riqsiwankim riki, mañam ñuqaqa confiakunichu ñuqa kikillaypiqa nispay. Gloria al Señor. Tutankuna maskaq kani Tayta Diosta. Hinatin huk punchaw, huk campañapi wawqikuna panikuna, Gloria al Señor. Tayta Diospa palabranta uyarichkarqani. Aleluya. Hinaspa pastor predicarqa, hinas testimonionta willakamurqa, imaynam Tayta Dios hampirusqa. Amén. Cirrosis, hígado. Amén. Gloria al Señor. Cáncer al hígado. Médicokuna nisqa suqta killayanam kawsanki nispan chay pastorta. Gloria al Señor. Hinatin Tayta Dios hampirusqa chaymanta. Chayta uyarispa ñuqa admiración qawarqani, hinatin nirqani, Tayta, imaynataq mana ñuqa viday imallatapas ruwankichu. Ari, ñuqa vidaypiqa ruwachkarqanaya Tayta Dios. Amén. Gloria a Dios. A veces ñuqanchik mana hawanchikchu Tayta Dios vidanchikpi ima ruwasqanta. Amén. Ñuqaqa munarqani riki angelkuna hawayta. Gloria al Señor. Pero gloria al Señor, Tayta Dios ya ruwachkarqana kay sunquypi, vidaypi. Gloria al Señor, obrachkarqana. Hatun milagro wawqikuna panikuna kay Tayta Diospa wasinpi tarikuy. Aleluya. Bendito sea Dios. Amén. Tayta Diospa palabran uyarikuy hatun milagro, manam cualquiera chayamunchu kay Tayta Diospa wasinman. Gloria al Señor. Hinatin wawqikuna panikuna mañakuni Tayta Diosta, Taytay vidaypi imatapas ruway atiyum karqani ñuqaqa huk punchawchik qipaman kutirusaq, manam qipaman kutiyta nispa. Mañakurqani hinatinmi wawqikuna panikuna chay pastor, gloria a Dios, aleluya, nimun pipas Jesucristoman vidanta entregayta munaqa pasaykamuchun kay ñawpaqman nitin ñuqa tukuy sunquywan pasaykurqani wawqikuna panikuna. Mañakuyta qallaykurqani tukuy sunquywan, gloria al Señor, hinaptin wawqikuna panikuna uñaymanta pacha yachachiwaqku orakuyta, diaconisakuna riki cultuman riti, gloria al Señor, pero mana nunca chaynata orakurqanichu. Gloria al Señor, tukuy kallpaywan, tukuy fuerzaywan. Imaynam huk desesperación hamurunman sunquyman chayna mañakuyta qallaykurqani. Hinatin wawqikuna panikuna imach, gloria al Señor, haykuramunpas kay sunquyman. Pastor chaynata nin, repite kay oracionta sichu qam Señor Jesucristota chaskikuyta munanki hinaspaqa kay oracionta repite nispa nin. Señor Jesús, chaskikuykim Señorniyta hinaspa salvaqniyta. Chaynata repite oracionta nitin ñuqa chayta tukuy sunquywan hayakurqani wawqikuna panikuna. Chayta rimaruptiymi ima chamurunpas kay vidayman kay sunquyman wawqikuna panikuna. Gloria al Señor. Aleluya, mana entiendinichu, pero gloria al Señor, es algo espiritual. Amén, gloria al Señor, algo sobrenatural. Diospa atiynin wawqikuna panikuna hinatinmi ñuqa ñawi wichqasqa katin wawqikuna panikuna suma sumaq sunquypi rikurirun. Aleluya. Hinatin wawqikuna panikuna kay qhipay wasaymanta ima lluqsirunpas yana wawqikuna panikuna llasachkaq imaynam gloria al Señor llantakunata qhipikuruwaq hinatin llantayki wichiykurunman pampaman hinaspas gloria al Señor chayna wawqikuna panikuna lluqsirurqa millakuypaq asnachkaq hina wawqikuna panikuna, bendito sea el Dios. Ñuqapas ukuypi saqra kasqa mana allin diablo, gloria al Señor, mana ñuqa yachakurqanichu wawqikuna panikuna. Chay sunquypi llakikuy karqa, chaynataq karqa chiqnikuy, rabiapakuy wawqikuna panikuna, mana allinkuna lisurakuna rimay wawqikuna panikuna. Chaypi lluqsirurqa wawqikuna panikuna hinatinmi huk hatun kuyakuy haykuramurqa sunquyman, chaynallata huk hatun hawkayay wawqikuna panikuna, gloria al Señor, aleluya. Bendito sea Dios. Chaypim wawqikuna panikuna kutikamurqani llumpay kusisqa. Chaymantaqa iglesiamanqa manana hamukuyllanachu hamuq kani wawqikuna panikuna, sino aswan chayta sintiyta munaspa, gloria al Señor, sapa wasin chayamuspa mañakuspa chayta mañakuni Tayta Diosta, gloria al Señor. Y Tayta Diospa kuyapayakuyninpi wawqikuna panikuna, chay Tayta Diospa presencian kaykama wawqikuna panikuna yanapawachkan. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Bendito sea Dios, porque manam huk religiontachu hatichkanchik, sino kawsaq Diosta wawqikuna panikuna. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Ari kay watapas wawqikuna panikuna, huykuwan hatun victoriata Tayta Dios, kay Tayta Diospi ñawpaqman richkani wawqikuna panikuna, porque manam facillachu, amén, gloria al Señor, aleluya. Pero Tayta Diospa kallpanchakuyninwanqa ñawpaqmanmi richkanchik, amén. Gloria al Señor. Chaynaqa wawqikuna panikuna, Dios Taytanchik bendecisunkichik, kaykamaya testimonio. Y amén, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús, turiykuna ñañaykuna, amén. Sapakamapa vidanchikpin, amén. Hatunta ruwan Dios taytanchik, amén. Ari turipa nisqanpi hinaspas, amén. Paymi turi, aycha turi, amén. Gloria a Dios y paypaq mañakuq kaniku llumpayta turiykuna ñañaykuna. Papayniypaq, turiypaq, kimsa warmikuna, amén. Ña, mamayni, ñañay, mañakuq kaniku llumpayta, waqaspa mañakuq kaniku. Y rimapayaptiyku mana Diosmanta chaskikuyta munarachu turiy, aleluya. Huk punchaw hinas niniku, amana rimapayasunñachu, piñakuchkanmi. Mejor orakusun hinaya, orakuniku hinaya, orakuniku hinaya. Pero Dios taytanchik tratan paypa vidanwan y ancha kusisqa kachkani, paypas Diospa ñanninpi kachkan, alman salvasqana, amén. Gloria a Dios, aleluya. Sayarisunchik turiykuna, ñañaykuna, amén. Ñañanchik Cecilia Mulato, amén. Hamuchkanja kurukunata, amén, takiykachiwananchikpaq, gloria a Dios, aleluya. Yupaychay chaypi Dios taytanchikta, amén. Makikita uqhariy, simikita kichariy, ni Dios taytayay. Hamurqani huk bendición chaskiku, huk experiencia chaskikumi, Señor. Kaypi kachkan sunquy vida, y aleluya. Yupaychay turi ñañay, amén. Yupaychay Dios taytanchikqa kaypim kachkan. Gloria al Señor, aleluya, gracias Taytallay, gracias Dios nillay, kuyakuynikimanta, aleluya. Alabay ñañay turi, kaypi kachkan Dios taytanchik. Aleluya, gracias Señor, kay wasikiman apamusqaykimanta. Gracias kay wasikipi kasqaymanta, Señor. Qamtam yupaychayta munani, Dios taytay, ñañay turichaypi. Sunquymantam yupaychayta munani, Dios taytayay, aleluya. Kaypim kachkani, chuyanchay sunquyta ni. Chuyanchay kay sunquyta kawsayniyta, Señor. Aleluya, almaymi alabasunki, Señor. Chuyam kanki, Dios taytayay, almaymi yupaychasunki. Gracias, Señor amado, gracias. Gracias, qamman kachun, Dios taytayay. Aleluya, gloria al nombre de Jesús. Yupaychasun ñañay turi, aleluya. Gloria al Señor. Yachanim Dios taytay, uqariwananta. Yachanim Dios taytay, uqariwananta. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Yachanim Dios taytay, uqariwananta. Yachanim Dios taytay, uqariwananta. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Iñikuy turi, iñikuy ñañay, uqariwasunmi. Iñikuy turi, iñikuy ñañay, uqariwasunmi. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Iñikuy turi, iñikuy ñañay, uqariwasunmi. Iñikuy turi, iñikuy ñañay, uqariwasunmi. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Yachanim Dios taytay, uqariwananta. Yachanim Dios taytay, uqariwananta. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Yachanim Dios taytay, uqariwananta. Yachanim Dios taytay, uqariwananta. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Iñikuy turi, pachamanta, hanaq pachamanña. Iñikuy turi, iñikuy ñañay, uqariwasunmi. Iñikuy turi, iñikuy ñañay, uqariwasunmi. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Ñuqam, ñuqam mañakuni, unanchani Diosnita, ñuqam mañakuni, unanchani Diosnita, quwachun atiynita, Eliseoman hina quwachun atiynita, Eliseoman hina, ñuqam mañakuni, unanchani Diosnita, ñuqam mañakuni, unanchani Diosnita, quwachun atiynita, Eliseoman hina quwachun atiynita, Eliseoman hina, ati, ati, atita munani, ati. kallpanchaway. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Aleluya, gloria al Señor. Ñañanchik Nancy continúa, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Hinaya yupaychasun, amén. Gloria a Dios. Chayaramun, aleluya. Huk momento especial, aleluya. Ni Dios taytanchikta taytay rimapayaway. Hamurqani taytay consejoyki chaskikuqmi, aleluya. Hamurqani Señor ikuyki uyarikuqmi. Rimapayaykuway, Señor. Hullqaykita uyarikusaq hinaspa, Señor. Waqaychasaq sunquypi. Ruwayman churanaypaq yanapaway. Manam taytay uyarikuqllachu kayta munani astawanqa. Qillqayki kasukuqmi kayta munani. Yanapaykuwayku. Kay tutapi, Señor, rimapayaykuwayku. Siervaykipa vidanta usaykuy. Siervaykipa vidanta atiwan taytay usaykuy. Aleluya. Suyachkanikum, Señor, rimapayawanaykikuta. Aleluya. Gracias, taytayayku. Gracias, Señor yayku. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Taytay. Gracias, Espíritu Santo. Amén. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Hatun bendición ñuqapaq turikuna ñañaykuna qamkunapa ñawpaqnikichikpi kaykuy. Amén. Kay serviciota ñawpaqman apanaypaq. Gloria a Dios. Chayna ancha kusikuywantaq rimakuykuni. Amén. Michiqninchik sierva Esther Castillo. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Ñuqanchikwan. Amén. Amén. Gloria a Dios. Gracias, hermana Nancy Norma. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Turillaykuna, ñañallaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria. Paypim rikukun Diosninchik. Kay lugarpim kachkan Tayta Dios, kawsaq Dios. Manam mamachay muñecuchakunachu kaypi kachkan. Kaypiqa kachkan hatun Dios. Oh, gloria kachun Diosninchikman. Gracias ni Tayta Diosta makiykita uqari. Wak redes sociales nisqantapas napaykuni. Wak Bray llaqtata. Aleluya. Cusco, Ayacucho, Arequipa. Gloria kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria, taytay. Aleluya, aleluya. Kay qillqayki chayachun, taytay. Llaqtakunaman chayachun kay qillqayki. Llapallan runa simi rimaqkunaman chayachun. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya, gracias. Gracias, taytay. Amén. Richard Chiquilian. Hayakamun o saludota apachimuwanchik ñuqanchikman Andahuaylas llaqtamanta, Apurímac llaqtamanta, tukuy Apurímac Andahuaylas llaqtata napaykunchik. Gloria al Señor, Tayta Dios saminchachun llapachallan runa simi rimaqkunata. Amén. Wakoroqcha, Acobamba, gloria al Señor. Ale llaqtachakuna kan achkallaña Andahuaylas lawpi, amén. Paykuna uyarikunku quechuapi kusisqallaña, amén. Radionchitakama, amén. Tuta tutamanta a las 5 de la mañana chaypi lluqsichkanchik sapa punchaw, amén. Kusikunchikmi paykuna kunan kay plataforma ukumantapas yacharunkuña hawakamuyta, amén. Wakurawasi llaqta, Anta Cusco, amén. Ana Castro, Sicuani Cusco, gracias Anita, amén. Tayta Dios saminchasunki qamtapas. Roberto Arroyo, Cangallo Ayacucho, Cangallo llaqta, amén. Alejandro Ore, Ayacucho, Dominga Chino Arequipa, llaqta. Silvia Ruper, Daniel Cruz, San Juan del Urigancho, Hilario Taja, Roberto Laopa, amén, amén, Pastor mi pay, Roberto Laopa, Avivamiento Pentecostal, amén. Napaykunchik llapallan chay iglesiakunatapas, amén. Avivamiento Pentecostal, ariwa kachkanmi achka achka, amén. Iglesiakunapi, denominacionkunatapa, denominacionkunapi, aleluya, que allin willakuy rimachkan, rimachkan, sana doctrina lluqsichkan, haykam kusikunkichik. Gloria chay mañakunanchik, kay último tiempokunapi Tayta Dios obrachun almakunapi. Tayta Dios uyarichichun, Tayta Dios salvachun. Ñañaykuna importante ñuqanchik mañakunanchik, llaqtakuna, aleluya, quechua rimaqkuna, Cristo riqsinanpaq. Mañakusunchik obrerokuna Tayta Dios uqarinanpaq. Jovenkunata Tayta Dios preparachun. Manañam kanñachu huk imapas, aleluya, kay vidapi Tayta Diosllamanta predicaymi aswan valichkan kunan. Amén. Chayraykum Tayta Dios saminchawanchik, Tayta Dios unquymantapas, amén, waqaychawanchik, imamantapas, imaynaña sasachakuykunamantapas Tayta Dios waqaychawanchik. Amén. Gloria a Jesús. Kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta. Kay mensaje sutichasqa kanqa, aleluya, ñampunim urgentemente iglesia predicanan runakunaman. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Segunda de Timoteo capítulo 4. Gloria kachun Diosninchikman. Un abrazo para todos. Amén. Gloria a Jesús. Kusikuni rikuykuspaykichik qamkunata. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Gracias Tayta Diosninchikman. Amén. Llapaykichikñachu ñañaykuna turaykuna. Kusikuywan. Amén. Arí sasachakuypim kachkanchik yaqa llapanchik. Haykam sasachakuypi kachkankichik. Amén. Pero chayna sasachakuypi kachkaptinchikmi, aleluya, Diosninchik ñuqanchikwan. Hinaspapas imanasqam sasachakuyman yaykunchik, Satanás mana allin ñuqanchikta, aleluya, tentawanchik. Imapaq, piñakunapaq, chayllapi quedarunapaq, amaña kay obra apanapaq. Haykam wischunkichik chay saqrata, poder en la sangre de Cristo, amén. Mana ñuqanchikqa kanchikchu hinallapi takyarunapaqchu, sino avanzananchikpaqmi Tayta Dios ñuqanchikta hayawanchik, avanzananchikpaq, kay qillqa predicananchikpaq. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, aleluya, kay qillqata leykapusqaykichik Diosninchikpa qillqanta. Munaychakuq hamuspam, wañuqkunatapas, kawsaqkunatapas juzgaq Señor Jesucristopa hinaspa Dios Taytapa qayllanpim kamachiki. Kaypim apóstol Pablo rimachkan ñañaykuna ñuqanchikman, imatataq kamachiwanchik? Diospa palabrantayá tiempopipas mana tiempopipas willakuy. Runakunatapas faltanta qawachiy, qaqchay, kallpanchay, hinaspa tukuy pacienciawan yachaykachiy. Chayamunqam tiempokuna allin yachachikuykunata manaña chaskinankupaq. Aleluya, paykunaqa achkallaña yachachikuqkunata huñurukuspankum aychankuman hina munasqallantaña uyariyta munanqaku. Amén. Manaña munanqachu sana doctrinata. Chiqap kaq yachachikuykunamanta karunchakuruspankum tukuy richkaq cuentokunataña allinpaq hapinqaku. Qamyá ichaqa tukuy imapi allin yuyayniyuq kay. Sasachakuytapas aguantaspa. Ima ninmi? Sasachakuytapas aguantaspa. Allin noticiata willakuy. Chaynata ruwaspaykim llamkayniykita cumpliy. Chaymi cumpliy. Ñuqata wañuchiwananku punchawmi chayamuchkanña, nin apóstol Pablo. Ripukunay punchawmi ichpamuchkanña. Allin peleaytam tukuruniña. Maynam kallpasqaymanmi chayaruniña. Iñiyniypim allinta sayarqani. Chayraykum sapaqchapuwasqan corona suyawachkan. Chaytaqa allin arreglo ruwaq Señorninchikmi chay punchaw kutimuspan quwanqa. Manataqmi ñuqallamanchu, aswanqa kuyakuywan paypa kutimunanta suyaqkunamanwanmi. Taytallay Diosllay, qamman kachun gloria, Taytay, y requema vayase, aleluya, aleluya. Qhaway kay wawaykikunata wasiykipi, qhaway kay llaqtakunata, Taytay, kay runa simi rimaqkunata, Aleluya, hamyari yachaykachi wischuy. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Qanman kachun gloria, qanman kachun papallay. Aleluya, aleluya, aleluya. Taytay Diosllay, hawaykay wawaykikunata wasiykipi, kuyaykikum taytay, ari obraykitan ruwachkaniku, quizás mana qam munasqaykinachu, yanapaykuwayku taytay, qanman kachun gloria, alabanza, gracias Señor. Amén, tiyachaykuychik. Gloria a Jesús, amén. Gloria a Jesús, apóstol Pablo. Kaypi, amén, quechuakunaman nichkan. Chiqapunim Tayta Diospa qillqanta willakunanchik. Kay tiempokunapim willakunanchik ñañaykuna turaykuna. Pero imaynamá willakunki mana qam kay qillqata sunquykiman churaspa. Imaynamá willakunki mana Tayta Dios qamta uqarisuptiyki mana preciota pagaptiyki. Aleluya. Kay qillqa willakunanchikpaqqa, aleluya, kawsana Tayta Diospa makinpi. Kawsana ñañaykuna Tayta Diospa munayninpi, Tayta Diospa voluntadninpi. Gloria al Señor. Tayta Diospa voluntadninpi kawsaspam, aleluya, allinta takyanchik. Sichu mana paypa voluntadninpi mana takyasunchu, aleluya, saqraqa. Gloria al Señor, mana paypa ñanninpi kasqanchikraykum ñuqanchikta engañawanchik. Amén. Engañawanchik, pantachiwanchik, pantachiwanchik. Kaylawman apawanchik, huklawman apawanchik. Kayta uyarichiwanchik, llutankunata uyarichiwanchik. Chaymi ñuqanchik, aleluya, mañakunanchik Tayta Diosta allinllata uyarikunata. Mana mikuchwanchu religionkuna nisqanta. Kachkan kay pachapi achkallaña religionkuna. Amén. Pero kay chay uku llaqta ukupim kachkan huk alli warmi, alli qhari, sincero, amén, riqsiyta munan chiqapuni Diosninchikpa palabranta, hinaspapas kuyan Tayta Diosta. Pero ñawpaqninpi kaqkunam lobo rapaz nisqan hina, amén. Llutanta yachachin, munasqanman hina yachachin. Chaymi importante ñañaykuna, nirqa apóstol Pablo, gloria al Señor, aleluya, yachanaykichikmi Tayta Dios kamachisusqaykichikta, munaychakuq. Pay hamunqa, pi munaychakuq? Cristonchikmi. Wañuqkunatapas, kawsaqkunatapas juzgaq Señor Jesucristo, hinaspa Dios Taytapa qayllanpi aleluya, kamachiki nirqa Timoteota. Pipa sutinpi? Diospa qayllanpi. Dios Taytapa qayllanpi kamachiki. Ñuqanchikqa pipa qayllanpim kawsanchik? Diosninchikpa qayllanpim kawsanchik. Amén. Hinaspapas kaypiña kay napaykuspa nichkanña, aleluya, pim juzganqa kay mundota? Jesucristo. Amén. Wañuqkunatapas, kawsaqkunatapas Jesucriston juzganqa. Ñuqanchik kawsachkanchik, pero Tayta Dios qawachkan ima ruwasqanchikta. Hatun librom kan ñañaykuna turaykuna, chaypim qillqasqa kachkan ñuqanchik ruwasqanchik, allin ruwasqanchik, mana allin ruwasqanchik. Apóstol Pablo karqa, aleluya, guerrero runa, Tayta Diospa qayasqan runa, manam facillachu karqa paypa kay ñannin, carreran, manam pay kaypi willakamuchkan. Amén. Aleluya, Timoteo karqa discípulo, amén, yachachisqan. Chaymi ñuqanchik kay Diosninchikpa ñanninpi kawsanchik, achkallañam kachkan discipulokuna. Amén. Pim discípulo? Qillqata yacharun, qillqata umanman churarun, Santo Espíritu vidanman hamurun. Mana yanqallachu Santo Espíritu hamun vidaykiman. Santo Espíritu hamun vidaykiman, aleluya, hatun ati almakuna, almakuna salvanaykipaq. Arí salvan Tayta Dios, pero vidaykitan usanja. Chuya vidaykita usanja. Gloria al Señor, aleluya. Chuya vidaykita, chuya yananchikmi, esfuerzakunanchikmi ñañaykuna. Aleluya, kay wata Tayta Dios salvarqa achka almakunata. Manam Tayta Dios descansanchu ñañaykuna. Ñuqanchikpa manam descansananchikchu. Fuerzatam hapinanchik. Gloria al Señor. Satanasqa kay aychanchikqa achkam kachkan enemigunchik ñuqanchikpa. Pero Santo Espíritu hatun atiyniyuq aychata masyan, saqrata masyan, mundota masyan. Chay mundota masyaspam ñuqanchikta, aleluya, kawsachiwachkanchik paypa qayllanpi, paypa qayllanpi. Gloria al Señor, aleluya. Paypa qayllanpim purichkanchik ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Chaymi nin, paypa hayllanpi rimachkayki, Cristopa hayllanpi, paymi juzganqa kawsaqta wañuqta, hinaspapas yachanaykim. Tayta Diospa ñawinqa kachkan. Manam Tayta Dios puñunchu. Manam Tayta Dios karupichu. Tayta Diosqa ñuqanchikwan. Chaymi nin qillqanpi, maypim kachkan huk iskay kimsa ñuqapa sutiypi, chay chawpipi ñuqa kachkani. Iñinayki ñañaykuna turaykuna, Diosninchikmi kaypi kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Chaymi alabananchik. Chaymi alabananchik. Hinaspa Tayta Dios rimapayawachkanchik. Manam niwaqchu, mana kanchu estudio y predicanaypaq, mana yachanichu. Mana necesitanchikchu ima estudiota, quechua rimaqkuna, mana. Sabes imallata necesitanchik, Tayta Diospa presencianta, Tayta Dios Espíritu Santonta, mañakuylla mañakunanchik, hinaspa ninanchik, Taytay, hamuy Espíritu Santo, necesitaykim qamta papallay, willakuyta munani, ñuqapas, hatun privilegium chay, hatun mana, Tayta Dios hayan, akllan, prueban, amén, corri kayman, corri wakman, prueban, aleluya, pero Tayta Dios kuyaqkuna, almakuna kuyaqkuna, manam ninmanchu, atiymanchu, aleluya, ninaykim ham, ari taytay, sichu ham ñuqawan kanki, ñuqa atisaqmi, si hamchu ñuqata uqariwanki, ñuqa atisaqmi, yanapaway, yanapaway, valientemente, aleluya, rimanchik Tayta Diospa qillqanta. Ninanmi, ama ninaykichu watamanña, mincha killa, ma ninaykichu, qamqa ninmi pay, Diospa palabrantaqa tiempopipas, mana tiempopipas willakunayki. Imaynataq willakunayki? Runakunapa faltanta qawachinan. Runakunapa faltanta. Amén. Kay, aleluya, Antiguo Testamentopim, gloria al Señor, karqa huk profeta Ezequiel sutiyuq. Chay Ezequiel, gloria al Señor, gloria a Jesús, Tayta Dios nirqa, amén, chaypim kachkan capítulo 33, 1, 9, wasiykichikpi liyinkichik. Paytam kamachirqa, Ezequieltam nirqa, yaw Ezequiel, entiendenaykim kayta. Runakunaqa, aleluya, llapallan nacionkunapi, o llaqta Israel, rimapayanam. Amenazarqa Tayta Dios kaynata nispa, sichu chay runa, amén, huchapi kanqa, mana allinkunata ruwanqa, qam qawachkanki, chaymi sutin karqa atalayas. Mana qam imatapas ninkichu, sichu mana qam imatapas ninkichu, chay runa wañunqa, pero yawarnintam qamman demandasqayki. Chaymantañataq nirqa, sichu chay llaqta, chay nacionkuna, mana allinta ruwanqa, huchapakunqa, kanqa, aleluya, espada chayamunanpaqña kachkanqa, juicio, espada, espada chayamunanpaqña kachkanqa, qam rimapayaykunki, qam rimapayaykusqaykirayku, pay uyarinqa, amén, hinaspa kasukunqa, aleluya, chaypim qam allin kachkanki, pero wañunan punchaw chayaramunqa, si pay mana kasukunqachu, pero qam willasqaykiman raykum qam libre kanki. Qamqa willanaykim runakunaman, kasukunan kaptin, chaskinan kaptin, mana chaskinan kaptin, mana kasukunan kaptin, chaymi ñuqanchik iglesia kanchik atalaya hina. Hinaspam kay espadata, kay espadawan Diosninchikpa qillqanwan rimapayananchik. Imapaqmi imata ñuqanchik rimapayananchik? Kaypim kay apóstol Pablo nin, qamqa rimapayanayki tiempopim, mana allin tiempopi, allin tiempopi, llapallan runakunaman faltantan qawachinayki. Runakuna huchapakun, faltayuqmi. Wakinkuna, gloria al Señor, mana cuentata qukunkuchu. Hinaspam ninku paykuna, imatataq ñuqa ruwachkani, allinmi kachkani, kawsakuchkani, pitaq ñuqa sipiruni, pitam llullakuni, pitam suwakuni, ñuqa allinmi kachkani. Amén. Pero mana cuentata qukunchu taytacha mamachawan kasqanta, idólatra kasqanta. Amén. Mana Tayta Diosta qawasqanta, qipanchakusqanta, mana cuentata qukunchu, mana cuentata qukunchu lisurakuna rimasqanta, sunqunpi chiqnikuykuna kasqanta, mana aleluya rikunchu. Chaymi ñuqanchik ninanchik, chay sunquykiqa chuyam kana, man sunquykiqa yana yana kanmanchu Tayta Diospa qayllanpi, piña piña manam kawsawaqchu, mana kasukuq wawa, millay wawa manam kawaqchu, kasukunayki. Pita Tayta Diosta kasukunayki. Tayta Diospa qillqanpi ñañaykuna, turaykuna, imatapas yachachiwanchik. Imayna wawakuna kananta, imayna tayta mama kananta, imayna warmi, qusa, matrimoniokuna, imayna kananta, autoridadkuna, manam imapas faltanchu kay palabrapi. Chaymi Tayta Dios uqariwanchik willakunanchikpaq. Aleluya, hinaspa yachanayki, ñañallay, turallay, sunquykiman churanayki. Kay qillqaqa Tayta Diospa simin. Kaymi necesitan kay mundo. Kay mundo, aleluya, llumpa llumpaytaña, aleluya, huchaman yaykuchkan. Paykunam munankuña, paykunata yupaychananpaq, amén, aleluya. Imaninamantam chay quieren ser dioses. Imam quechuapi, paykunam Diosmi kani ninku, Diosmi kani. Pitaq maytaq kanchu huk Dios. Imaynam Señorninchik Jesucristo nacimuchkaptin, aleluya, Herodes nirqa, pitaq rey, ñuqallam kani rey, maymanta hamunqa rey. Pero Diosninchik hamurqa rey, rey de reyes, señor de señores, Jesucristo. Amén, aleluya, tiempokunam pasamurqa, aleluya, ñawpaq tiempokuna, aleluya, faltarqachu profetakuna, faltarqachu, aleluya, Satanás, Adán y Evata engañasqanmanta pacham, aleluya, kay pachapi, aleluya, runakuna, chay naturaleza pecaminosa nisqanman hina, huchaman yaykun, huchaman tikrakunku, huchaman, aleluya, facilchalla tikrakunku, kay mundun Satanás manejachkan kay munduta, amén, chayraykun Tayta Dios siempre churamurqa profetakunata, siempre churamurqa pastorkunata, maestrokunata, manam faltawarqanchikchu ñañaykuna ni faltawanchikchu, provechananchikmi kay tiempokunata, Diosninchikpa qillqan yachananchikpa, maestronchikmi kaypi kachkan, Jesucristo maestronchik, yachachiqninchik, sapa punchaw mañakusun payta, paymi yachachiwasun kay palabra predicananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Yachachi, amén, aleluya, willakuy. Faltanta hawachi, hawachinayki. Manam cuentata hukunkuchu, ñawiyuq kachkan, pero mana hawankuchu. Qam manachu cuentata hukunki, kaytam ruwachkanki. Mana allintam rimarunki, mana allintam qam kanki falso testigo. Amén. Juiciokunaman rispapa llullakuchkanki. Amén. Wawaykita violachkanki, warmiykita waqachichkanki. Bibliaqa manam chaypaqchu warmita husurqanki. Bibliaqa ninmi, warmiykitaqa kuyanaykim, ninmi Biblia. Ninchu Biblia? Ari, ninmi Biblia. Corintios libropi, Tesalonicense, aleluya, Génesis libropipas willakamun, paymi matrimoniota, aleluya, ruwarqa, unancharqa, bendicionpaq, qaripaq, warmipaq. Pero kay tiempokunapi manaña ni casarakuytapas munankuñachu, ñañaykuna. Juntanakuspa, wawayuq kasukta wischuspa, hukman pasaspa, hukman kayna millayta ruwayta munanku, mana kasukuyta munankuchu Tayta Diosta. Hinaspapas kay tiempopi ñañaykuna, aleluya, gobernantekuna, manaña ni munanñachu matrimoniota. Imata munan gobernantekuna? Tiyananta, abortananta, warmipura kuskanakunanta, casarakunanta, qaripura, millaymi kachkan chay runakunapa sunqun, runakunapa uman manañam umapaschu chayqa saqrapa nisqantañam paykuna ruwachkanku. Amén. Profeciakunan cumplikuchkan chaykuna pasakuchkaspa. Amén. Pero ñuqanchik suyachkanchik Jesucristunchikta. Manaraq pay chayamuchkaptinmi ñuqanchik hinalla ñañaykuna rimapayananchik, rimananchikpuni haykam simiyuq kankichik. Simiyuqmi kanki. Simiyuq kaspam ham, aleluya, yachasqaykiman hina, pukuchallatapas yachaspa, aschallatapas yachaspa, ham rimanaykipuni. Mercadopi, may risqaykipi, llaqtaykipi, may wayqupi, may chakrapi, tuparunki, ninaykim Cristota riqsi. Hatun Diosmi kan. Ama wischupakuychu, payqa kuyasunki. Runakunata ninchik, payqa kuyasunchik, kuyasunki, kuyasunki. Paykuna nin, ah, imapaq kuyawan, nispa paykuna. Sichu ñuqanchik chiqnisunki Tayta Dios, quizás ay chiqniwanchu. Amén. Pero mana nunca ninchikchu chiqnisunki. Bueno, ñuqanchik yachanchik manam Tayta Dios pitapas chiqninchu. Porque paypa chiqnikuynin manam kanchu. Manam sunqunpi chiqnikuynin kanchu. Pero paypa kan piñakuynin. Amén, indignación kan paypa. Chiqnikuyniyuq mana allinqa Satanasmi. Satanasmi. Satanasmi chiqnikun. Chiqnikuspanmi pay, aleluya, runakunata wañuchiyta munan. Aleluya. Tayta Diospa contranpi rebelakun. Pero ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa llaqtan. Ñuqanchikmi kanchik Cristonchikpa discipulon. Ñuqanchikqa akllasqa llaqtam kanchik. Ama qunqaychu maymanta Tayta Dios qichususqaykimanta, imayna kawsasqaykimanta, aman qunqanaykichu. Tayta Diospa atiynintam rikuykunchik vidanchikpi. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosta atiyninta rikuykunchik. Rikuykunkichu. Sichu qam kanki cristiano, rikunki. Ñuqa rikuni Tayta Diospa atiyninta vidaypi. Pero wakinkuna mana imatapas rikunchu, mana yari entreganchu sunqunta Cristonchikman. Chaykunata yachachinanchik runakunaman huchasapa kasqanta, mana allin ruwasqanta, faltantas qawachinanchik, al qaqchananchik, qaqchay ninmi. Qaqchay, fuertita rimay, cuentata qukunanpaq, allinpaqmi qaqchanki, allinpaqmi rimapayanki. Aleluya, ama infiernuman rinanpaq, ama kay mundopi waqananpaq, ama kay mundopi, aleluya, anticristowan purinanpaq, ama kay marca 666 chaywan marcachikunanpaq, wiña wiñay, wiña wiñaypaq infiernuman kawsananpaq. Chay Tayta Diosninchik mana munanchu. Tayta Diosninchik munan llapachallan quechua rimaqkuna salvo kananta. Cristowan ripukunanchikta, kay qillqan sunqunchikman hamunanta. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Kallpanchay nintaq ya. Chiqapunim kallpanchanakunanchik. Kallpanchanakunanchik. Ñuqa imam ñuqata kallpanchawan qam fiel hamuptiyki. Tayta Diosta hatikuptiyki. Kallpanchawan Santo Espirituta maskaptiyki. Kallpanchawan ñuqata kay altarpi churaykukunki hinaspa Taytallay qayakuptiyki. Ñuqa kallpanchawan. Pero maña amun ñuqaman fuerza y manaña kanchu, mana pipas waqaqta rikuptiy, mana pipas a temploman hamunkuchu mañakuq, mana vidan cambianchu, hinalla hinalla chay mana ancha gloria al Señor kanchu ñuqapaq yanapay. Pero sichu qamkuna maskankichik, amun huk alma Tayta Diosta chaskikunqa, gloria a Dios. Chay hamun kallpanchay. Ayllunchik, ayllunchikkuna Cristota chaskiykunqa, chay hatun trofeo, hatun riqueza. Llaqtanchikkunaman siervokuna rinqa, saqraqa katakatanmi. Aleluya, ñuqanchikñataq kusikunchik, kusikunchik. Almakuna salvakunanpaq hinaspa saqrata, saqraqa, aleluya, qipaman kutinqa. Payqa manchakunmi Tayta Diospa iglesianta. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa iglesian, ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Pim Tayta Diospa iglesian, paypi hapipakuqkuna, paypi confiakuqkuna, paypi firme kawsaqkuna. Manam iglesianqa, aleluya, purinku kayna, mana, ari manam faltanqachu prueba niraykichikmi. Manam faltanqachu. Chay pruebaqa Tayta Dios nin imapas pasawasun allinpaqmi. Imaynataq allinpaq? Ari allinpaqmi. Mana kunan entiendenkichu. Paqarin mincha entienden imapaqtaq kay pasakurqa, kaypaqmi pasakurqa. Imapaqtaq waqarqani, kayraykum pasa. Imapaqtaq llakirqani, kay pasasunaykipaq. Allinpaqmi, allinpaqmi. Ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpi kaspaqa vidanchikqa allinpaqmi, allinpaqmi. Aleluya, allinpaqpunim. Haykam iñinkichik? Iñinaykim, allinpaqmi ñañaykuna. Ñuqanchik kananchik valiente, llumpay valiente kananchik. Mana manchakunachu imatapas. Mana puni manchakunachu. Aleluya, Cristollawanmi kananchik. Manchakusun saqraman engañachiwananchikmanta, pero manam Cristowan kay ñanpi kaspaqa manchakuchwanchu. Segurom kachkanchik. Segurom kachkanchik. Cristo ñuqanchikwan, qillqanmi ñuqanchikwan. Kay qillqatam rimananchik, rimananchik, siminchikwan, takinanchik. Qillqam poderniyuq, atiyniyuq. Aleluya, salmokuna, proverbioskuna, leenanchik, leenanchik. Chaymi, aleluya, aleluya, chaywanmi batallata ñuqanchik masyasun. Ñuqanchik kachkanchik batallapi, takanakuypi kachkanchik, takawachkanchik Satanás. Imapaqmi, imaynam takawanchik, umanchikman churaykun, manam kanchu Dios. Churaykun, Dios mana kuyasunkichu. Haway kayta, haway wakta, mana allinchu, mana allinllatan hawachiwanchik Satanasqa. Amén. Pero Cristonchik hawachiwanchik allin kaqta, hawachiwanchik allin kawsayta, kuyakuyta. hanaq pachata qawachiwanchik. Manam sapallanchikchu kanchik. Paymi ñuqanchikwan. Chay mana manchakunanchikchu. Mana manchakunaykichu ñañallay turallay. Kusikusun. Hinaspa kusisqa kaspa Tayta Diospa aleluya atiyninwan huntasqa kaspa ñuqanchik chayna kaspam predicasun. Sichu mana qam kankichu victoriapi, manam predicayta atiwaqchu. Victoriapim purinayki. Imayna victoriapi, aleluya, qam yachanki. Amén. Qam mana sapallaykichu kachkan. Dioswan kachkan. Qam mana kasunkichu saqrata. Saqra nisunki, atiwaqchu. Mana qamqa. Nunca kankichu Santo Espirituwan, nitaqmi qamqa obramanpas riyta atinkichu, qamqa kanki mawla. Ari, mawlam kani nispa ninki. Pero sichu qam kanki, aleluya, Chuya Espíritu vidaykipi kanqa, qam ninki Satanás inmundo. Tayta Dios, el Señor te reprenda. Wischuyki Cristopa sutinpi. Fuera Satanás, fuera Satanás. Nisunki aylluykipa manam salvakunqachu, qamqa kanki saqrapam, qamqa kanki iskay yuyam, qamqa kanki kayna, qamqa infiernopaqmi, sirvinkichu mana imapaqmi. Chayna nisunki, pero qamqa ninki llulla Satanás. Ñuqaqa valini, ¿sabes imanasqam valini? Ñuqaqa kani Jesucristoypa yawarninpa chaninmi. Ñuqaqa kani akllasqam, ñuqaqa kani redimido, ñuqaqa kani Diospam. Ma ñuqa huchapakunichu. Chaymi ñuqanchikpa garantianchik ñañaykuna mana huchapi kawsaspa. Sichu qam kawsachkanki allin Tayta Diospa qayllanpi, huchata saqirunki hinaspa batallachkanki allin chuya, allinmi kachkanki. Tayta Diosmi mastaraq bendecisunki, mastaraq saminchasunki qamta. Aleluya. Imata munan Tayta Dios? Palabran kasukunanchikta, palabran willakunanchikta, principalmente willakusun, willakusun. Qaqchay, kallpanchay, kallpanchay. Ñuqa kaypi kallpanchachkaykichik, haykam kallpata hapichkankichik. Qamkunapas kallpanchawachkankichik, kaypi kaspaykichik, alabaychik Tayta Diosta. Alabaychik, yanapawaychik. Gloria a Dios nispaykichik, yupaychaychik Tayta Diosta. Yachananchik tukuy sunqunchikwan, kaypim kachkan angelkuna, kaypim kachkan Santo Espíritu, kaypim kachkan ñañaykuna, chaymi yupaychananchik. Aleluya, Santo Espíritu sunquykiman hamunanpaq, Santo Espíritu huntachisunaykipaq, sapa punchawmi maskanayki Chuya Espirituta, maskay Chuya Espirituta ñañaykuna, turaykuna, chaymi kallpanchay, kallpanchay, chaypaqmi ayunukuna, vigiliakuna ñuqanchikpaq, matutinukuna, aleluya, ama saqrawan, mana allinwan vencichikunanchikpaq, matutino, haykam gustasunkichik matutino, matutinoqa tutallamanta hatarispa mañakuy, matutino, hatarinayki, aleluya, saqrata watanaykipaq, wischunaykipaq, vigilia, aleluya, taytay vigilakusaq, qam vidayta makiykipim kasaq, ama saqiwaychu, mañakuyki aylluypaq, mañakuyki vidaypaq, mañakuyki grupuypaq, taytay sirvaykipaq, mañakuyki sirvuykikunapaq, llapallanpaq, taytay, hamunaykikama, tariwayku, fielta, taytay, amina kaspayki, pampachaykuwayku, quizá fallarunayki, rimananchik Tayta Dioswan imakunatach rimananchik, paywan parlaspaqa ñañaykuna, tiempopas faltarunmi. Chiqapuni pay vidanchikman hamuptinqa tiempopas faltarunmi. Chaymanmi chayananchik. Taytay tukaykuway, taytay, aleluya, presenciaykita munani. Mana ñuqanchik vigilachwanchu, amén, hatariruspa, aleluya. Vigilakusaq oranki, puñunki, takinki, mana. Ama ama ham qallariychu. Amén. Chay vigiliata principalmente ninayki, taytay necesitani presenciaykita. Mañakunayki presencianta. Hasta Tayta Diospa presencian vidaykiman chayamunankama. Chayaramunqa chay presencia. Chayra qallaykunki mañakuyta. Chaymantam hamunqa unción. Chaymanta hamunqa wiqiy. Chaymanta hamunqa kuyakuy. Chaymanta hamunqa yachay. Hamunqa profecía. Hamunqa lenguas. Mañakuptiyki, mañakuptiyki. Tayta Dios yachachisunki. Tayta Dios willasunki. Gloria al Señor. Hinaspam qam munarunki, vigiliata munarunki. Chay experienciakuna kaptin. Ayunaptiykipas chaynallataq kanqa taytay, ayunakuchkani, pero manam ayuno pasaruyta pasananta munanichu, horakuna pasachkan, pero principalmente presenciaykipi mañakuyta munani. Tukaway taytay, huway taytay espirituykita. Yachanaymi, sientinaymi ñuqawan kasqaykita. Mana sientispaqa hinalla mañakunayki, hinalla mañakunayki, hasta presencian hamunankama. Chaypi qallaykunki mañakuyta, chaypi qallaykunki Tayta Diosta adorayta. Chaymi verdadero cristianokuna mana kawsanchu mana ayunakuspa, porque ayuno sumaq sumaq, manam kanchu yarqay, manam kanchu imapas. Tayta Diospa presencian controlarun cuerponchikta, kay wiksanchiktapas, hinaspa ni yarqaypas kanchu, paypa presencian sumaq sumaq, imaynam hamkawaq kayna. Iman chay urpikuna pasan vuelan, yaqa chaynam vidayki kanja. Amén, yaqa chay fuyu ukupi puriq hina. Suma suma. Gloria a Dios. Hinaspa chaypi Tayta Dios rimapayasunki. Ama manchakuychu kaynay waknay nisunki, fuerza munqa, fuerza, fuerza. Pero mana mañakuspa, mana vigilaspa, mana paypa presencianta maskaspaqa, aleluya, saqra makinpim kanki. Chaypi, chaypi mal testimonio kanqa, chaypi quejalla kanqa, quejalla, quejalla. Man, allinichu. Diospa makinpi kasqanrayku. Unquchkani, qullqiy kanchu, mamay kuyawanchu, taytay kuyawanchu, waway kasuwanchu, kaynam viday, kaynam vida, imanasqa chayna vidayki. Manaya kanchu allin vigilia, kanchu allin matutino, allin, allin, amén, kay wasinman hamuspapas, puñukuyta qallarin wakinkuna, pero manam puñunchwanchu. Tayta Diostam provechananchik, presenciantam provechananchik. Gloria, aleluya. Amén. Chaymi ñuqanchik kanchik atalaya. Tayta Diospa atalayan. Imatam ruwan atalayan? Atalayanqa, aleluya, hawan. Aleluya, vigilan. Amén. Kaypi qamkuna llapaykichik vigilanaykichik. Amén. Pitaq kaypi allin, mana allin, capaz Satanás yaykuramun. Amén. Mana allin yaykumuch kaypi tiyachkan saqra. Hinaspa rimapayaykunaykipaq libre kay. Libre kay. Cristota chaskikuy. Cristota chaskikuy. Amén. Peligro hamunqa atalayaqa willamuchkan. Kaynachkansi, waknachkansi. Mañakusun, mañakusun. Guerrapim kachkanchik ñañaykuna. Guerrapi, guerrapi, guerrapi. Ale, yanapanakunanchik, yanapanakunanchik. Amén. Kaysi kachkan, kaynamuchkan, waknamuchkan. Mañakusun, mañakusun. Ñuqanchik mana yachanchikchu imach hamunqa wataman. Imaya hamunqa, imapas hamuchun. Ñuqa piensani Cristo hamyaynaraq hamuruwaqña. Apakuqniyku, aleluya. Pero mana yachanchikchu. Pero ñuqa yachani profecían cumplikunqa. Amén. Rikuchkanchik imayna chiqapuni Tayta Dios kikin. Amén. Qawachiwachkanchik. Está sacando a la luz. Amén. Amén. Qawachiwachkanchik imayna kay mana allin runakuna. Aleluya. Kay munduta ale hapirukuyta munan. Runakunata wañuchiyta munan. Gloria al Señor, aleluya. Paykunapa interesnin, gloria al Señor, qullqi, qullqi. Paykunapa interesnin kay planeta, kay pachata, kikillankupa hapirukuq. Paykunapa interesnin, aleluya, Tayta Diosmanta pipas ama yachachunchu. Amén. Quitasun Bibliata, ama pipas piensachunchu Diospi. Satanasmi chay. Amén. Satanás munan runakuna mana Diosta riqsinanta. Satanás munan paywan kuska llapallan runakuna infiernuman rinanta. Aleluya. Pero chaypaqmi kachkan atalayakuna, willakuchkan. Chaypaqmi kachkan kay pachapi. Manam Perú llaqtallapichu, Europa, Asia, tukuy lawpi, Oceanía. Chaykunapim kachkan sana doctrina. Ari allin wakin pastorkuna, quizás kay palabra rimasqanrayku, imaynam wañuchirqaku apóstol Pablota, chaynapas wañuchichkanku, pero Tayta Diospa qayllanpim paykunapas. Paykuna wañuchisqa kanqa, aswan obra wiñanqa, aswan almakuna chaskikunqa. Tayta Diospa glorianta chay llaqtapi, chay nacionpi rikunqaku. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Kay anticristo. Aleluya. Mandaqkuna huk runalla kanqa presidente. Chaymanmi richkanku. Hukllata munanku kay pachapi. Qallariykurqanku, piensasun globalizadamente, aleluya, kayna nisun, ciencia huklla kachun, literatura huklla, matemática huklla, huklla yachachisun, religionpas kachun huklla ninku. Manaña kachun Bibliaqa, sino ñuqanchik churasun huk Bibliata apartita. Amén. Pita kuyananpaq, gobernantita kuyananpaq, anticristota kuyananpaq, payllam hatun poderoso ninanpaq, pero manam kay pachapi pipas poderoso kanmanchu. Hatun Diosllam poderoso, kawsaq Dios kay pacha naq pacha unanchaq Diosmi poderoso. Ñuqanchik kawsay huwaqninchikmi sapallan poderoso. Chaytam yachachinanchik ñañaykuna. Chaypaqmi qam juntachikunayki Chuya Espirituwan. Diosninchikpa discipulun kananchikpaq procurasunchik. Haykam munawaqchik paypa discipulun kayta. Chiqa discípulo, makinchikpim kachkan ñañaykuna turaykuna. Makinchikpim kachkan. Gloria al Señor. Imaynataq makinchikpi? Munaspaqa Tayta Dios usawasun. Ñuqanchik munaptinchik. Kikiykim esfuerzakunki, kikiykim tiempoykita qunki, kikiyki. Amén. Aleluya. Sichu qam munanki Tayta Dios vidayki usananta, aleluya, amañam rinkichu futbolman. Yaw peloteamusaq, manchay, haytamusaq, pelotata haytamusaq, kay tukuy domingopi haytamusaq, bolita pukllakamusaq, risaq playaman, risaq kayman, risaq, mana riyta munankichu, mana, mana. Playamantaqa yachamusaq Tayta Diosmanta. Pelota haytanaytaqa ayunakusaq. Munanim almakuna salvakunanta, saqrataqa saruyta munani. Sichu qam pelota haytaq pasanki, aleluya, pukllakuq pasanki, Satanasqa kusikuq taqllakusunki, allinmi, allinmi, chaynam kanayki, allinmi nisunki. Sichu qam piensanki, mana, mana, ñuqaqa preparakunaymi, kay pachaqa pasanqam, aleluya, kay pachaqa tukuqllam, pasaqllam, pero wiñay kawsaymi chayamuchkan, ñañallay. Wiña wiñay kawsaypaqmi Tayta Dios unanchawarqanchik. Amén. Pero huk labortam ruwananchik. Hay una responsabilidad. Imam chay responsabilidad? Willakuy. Amén. Imata willakuna munasqanchikman hina? Diosninchikpa nisqallanta. Imaynam Cristunchik ñañaykuna turaykuna hamurqa kay pachaman? Aleluya. Imatam predicarqa? Ñuqaqa hamurqani kay pachaman Tayta Diospa willakuyninta willakunaypaqmi. Mana munasqay rimanaypaqchu, Tayta Diospa nisqan willakunaypaqmi. Chaymi ñuqanchik willakunanchik Tayta Diospa rimasqan, Tayta Diospa nisqanta. Ñuqanchikpa rimasqanchikqa yanqam, man valenchu ancha. Aleluya. Tayta Diospa siminmi valen. Chaymi yachananchik siminta. Chaymi mañakunanchik Tayta Diosta. Taytay simiyki umaypi kachun, sunquypi. Simiyki juntay juntam kayta munayki. Quiero estar lleno de tu palabra. Quiero estar lleno de tu espíritu. Chaymi kanan ñuqanchikpa mañakuyninchik. Tuta punchaw, tuta punchaw, tuta punchaw. Ñañaykuna, sasachakuy tiempon chayamuchkan. Tiempo chayaramunña. Mam hawkalla tiyachuanchu, manañam puñuchuanchu. Aleluya. Allintañam ñuqanchik yuyaymanananchik, piensananchik. Amén. Qaqchay ninraq. Imaynaraq urgente karqa apóstol Pablopa. Chay runakuna mana entiendinchu. Qaqchay. Sichu qamta, qamkuna huk uno por uno, hamuy, kayna, yaw. Imam umaykipi, imam vidayki, yaw, imayna, kayna, kayta rurachik. Quizás qam pasakuspayki manañapas kutimuwaqchu. Amén. Pero kanmi runakuna chay qaqchayta suyachkan. Chay qaqcharuptin cuentata qukunqa ari. Taytay ari, qanmantam hamun kay qaqchapakuykuna. Taytay chaskisaqmi kay qaqchapakuykunata. Taytallay yanapay waqakunqa. Waqakuspa, aleluya, Tayta Diosta agradanqa. Manam piñakunqachu, manam pasanqachu piña piña. Wakinkuna hina. Haykach pasarqa kaymanta. Aleluya, mana allinta ruwaspa, mana allin ruwasqaykichu, mana aceptanchu mana allin ruwasqanta. Munanchu rimapayananta, munanchu imata ninata, chaykunaqa Satanaswanmi kachkan. Cristopi kaqkunaqa humilde, chaskinmi ima mana allin ruwasqanta, hinaspapas nin, perdóname, pampachaykuway. Wakinkuna ni pampachakuway ninchi, amén, piñarikun. Pitaq chaypi kachkan? Saqra ya. Chaymi sichu qam kanki sencillo, humilde, qam munasunki yachachisqa kanaykita, sumaqllata utaq fuertita, imaynapas, pero yachachisqa kayqa allinmiki, allinmiki, amén, qaqchay ninmi, hinaspapas kallpanchay, willakuy, tukuy pacienciawan yachaykachiy, Yachaykachiy tukuy pacienciawan. Aleluya, manachu entienden? Hinalla yachachiy, hinalla rimariy, hinalla, hinalla. Chaymi ñuqanchik ya yaqa 27 wata hinalla rimachkan, hinalla rimachkan. Pero rikuchkanchikmi, aleluya, wakinkuna fiel, wakinkuna ña Chuya Espirituwan, wakinkuna obraman riytaña munachkanku, wakinkuna ña pasankuña. Gloria a Dios. Llaqtakunapiña, paykunapaq peleachkanña, almakunata ganaykuchkanña. Maypaq? Hanaq pachapaq. Ñuqanchik gananchik almata hanaq pachapaq Cristonchikwan. Mana allin runakuna saqrawan tiyanku infiernupaq. Chayta yachananchik. Amén. Chaymi kay chaypi niwan apóstol Pablo nirqa chayamunqapunim. Verso 3. Chayamunqam tiempokuna allin yachachikuykunata manaña chaskinqakuchu. Chaymi ñuqanchik kay tiempopi fuera de tiempo, aleluya, allinpi mana allin tiempopi yachachinanchik. Hamuchkanmi tiempo. Runakuna Diosmanta rimanqa, pero manam sana doctrina nisqanman hinachu. Munasqanman hina. Haninpa tukan, aleluya, hamuni taxipi kayman, chisituta. Taxipi hamuni, 25 de diciembre, kanchu taxi. Amén. Kaypi ayuno kanan temprano, mejor quedaykusaq San Pablo, pues mana carruyuq pasamuni, taxipi. Chay taxistañataq niwan. Ñuqa niranichu cristiana kasqayta upallachalla tiyaykurqani apoyo San Pabloman nispa. Apamuwara. Chaypi predicayta qallaykuwan. Ñuqañataq upallalla uyarichkani. Imatam predicawan? Niwan, Tayta Diosqa kuyanmi suwata, kuyanmi millay runata, pitapas Tayta Diosqa kuyanmi. Hinalla riman. Amén. Ñuqam kani sabatista, chay sábado kuyaqkuna. Chay séptimo día ñuqa kani, kunanmi qunqarusqani, sábado kasqayna punchaw karqa sábado. Amén. Sábado kasqanta qunqarusqani, mana ñuqa dejaymanchu Tayta Dios yupaychayta sábadopi. Imakunatanchik rimawan? Hinatin, pero chay rimawachkan radiopiñataqmi rock, rock, chay saqrapa musican rock. Tu, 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 tu. Pay hinalla predicaykuwachkan. Tu, tu. Ñuqa nini, perdón hermano, qamqa cristianochu kanki. Imanasqataq qam uyarinki chay millami saqrapa musicanta uyarinki qam? Apagarparin. Pero imananqama bullallamiki, mana, chayqa saqram. Chaymi llutanta rimachkanki qam. Imaynataq sabadollapi Tayta Diosta kuyasun? Tayta Diosta suyasun kuyana sapa punchaw. Ñuqapa sabadota guardani, ayunakuni sabadopi. Manam allinchu chay. Tayta Diosmi nirqa, imayna ruruykiwanmi riqsichikunki. Kayna kaspaqa runakunaqa imata nisunki? Llutanta rimachkanki. Tayta Diosqa arí kuyan llapallan almakunata, pero kanmi huk iglesian. Predicayta qallaykuni. Upallarparin. Loro hinam predicaykuwachkarqa. Predicaykuwachkarqa ñuqa uyalli. Amén. Pero ñuqa nini, gracias Taytay. Amén. Privilegio rimapayay ñañaykuna. Hinalla rimay. Aleluya, esforzakuy Santo Espíritu vidaykiman hamunanpaq. Kanqam tiempokuna ñam kachkanña. Manañam munankuchu sana doctrinata. Tiempo allin yachachikuykunata manañam chaskiyta munanqakuchu nin. Achkallaña yachachikuqkuna. Aleluya, ñurakuspankum aychan aycha aychankuman hina munasqallanta rimanqaku, uyarinqaku. Amén. Aleluya. Qam niykunki mana chuya mana chuya kaspaqa manam chayasunchu hanaq pachaman. Ay kaykunaqa legalista, kaykunaqa mana mana pasakusaq, maypitaq pintakusaq, maypitaq adulteriosaq, imaynataq recasamiento kan. Wak iglesia, chayman risaq, chayman risaq. Munasqallanta uyarinqa. Sana doctrinata manaña uyariyta munanqachu. Chaymi ñuqanchik Bibliapi nisqanman hina willananchik, willakunanchik. Gloria a Dios, aleluya. Chayta munan Tayta Diosninchik. Tiempokuna ña chayaramuña, profecían kay. Tayta Diospa nisqan cumplikumpuni. Kay tiempokuna religionkuna achka achkallaña. Religionkuna tukuy lawpi. Pero maypitaq kachkan chiqap? Cristonchikmi nirqa, ñuqam kani chiqap, ñuqam kani ñan. Amén. Aleluya. Paypa qillqanmi chiqap. Payta kuyaspa, payta kasukuspa, pay qillqanta qawaspa, qillqanman nisqan hina kawsaspam ñuqanchik wiñay kawsayniyuq kasun. Sichu kanqa predicador, predicadora, rimanqa, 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 pero vidanqa mana kanqachu Bibliapa rimasqanman hina. Rimasqanchikqa kanan Purisqanchikman, kawsasqanchikman hina kanan. Manam qam predicawaqchu, yaw manam qam suwakunaykichu, suwakuchkanki. Manam qam iskay warmiyuq kawaqchu, huk warmita engañachkanki. Manam qam llullakuwaqchu, kaynanayki, llulla llulla kanki. Chaynaqa manam predicachwanchu. Chayna kaptinqa saqram kusikun hinaspapas kanmanchiki pipas, pero mana allinchu. Pero sichu allin sana doctrinata hunki, chay chaskirukuspam paykuna munanqa. Santo Espíritu chaskiyta hinaspa runakunaman willayta. Maypim chaypi ñuqanchik riqsinchik sana doctrinapi kasqanchikta, vidanchikmi cambian. Vidanchikmi, aleluya, millay vidamanta cambiaron. Aleluya, atinchikchu suwakuyta, atinchikchu llullakuyta, atinchikchu huchaman yaykuyta, mana puniña, atinchik puniñachu, imarayku Jesucristo sunqunchikpi kaspa guardawanchik. Chaymi sapa punchaw ninanchik, guardaway papallay, guardaway Diosllay, mana huchapakuyta munanichu, yanapaykuway, chuya vidallapi kawsasaq. Batallam chay ñañaykuna turaykuna. Kaykunaqa, aleluya, fuerzayuq qaripaq, fuerzayuq warmipaq. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Chaymi leena Bibliata, aleluya, kasukunapaq. Imaynam kananchikta kanan niwachkanchik willakunamanta. Gloria al Señor, qaqchananchikmanta. Imaynam tiempokuna hamunqa chayna runakuna manaña munanqachu sana doctrina. Qarikuna nin ñuqa munani zapatillata, ñuqa munani fornicayta, enamorado, imaynataq ñuqa suyasaq Tayta Diospa voluntadninpi. Amén. Huk vez rirqani bancoman. Aleluya. Amén. Rirqani bancoman. Qhawaykuwan huk runa. Fuertita kayna qhawaykuwan. Imata qhawan? Qam kanki cristiana. Ari, cristianom kani. Imanasqa? Manaya uyayki limpio limpio mana pintakusqa. Pero manam allinchu chay nin. Pintakuwaq. Más bella kawaq. Pitaq kay runata confianzata qurun chaykuna llumpaywananpaq. Más bellam kawaq qam. Aleluya, pintaparukuspayki sumaq sumaq kawaq. Ñuqaqa kani Cristopa Tayta Diospa wawan. Ñuqayku necesitanikuchu pintakuyta. Imapaqmi aswanchik malograyman. Amén, uyaytapas. Imanasqataq qamkuna nin. Yachasqa. Huk lawman warmikunata churarunkichik, huk lawman qarikunata. Manachu kuska tiyanman nispa nin. Imatam tarinkichik chaywan nispa. Tariniku, aleluya, chuya vidata. Quizás hamuruman huk qhari, yanqa nini qam hina endemoniado nispa. Huk qhari, mana allin qhari hinaspa quizás tupaykunman huk doncellata, ñuqaykuqa doncellaykuta cuidaniku. Qharikuna kay lawman doncellayku, allinmi chay, chaymi iglesiaykupi casarakunku, aleluya, doncellakuna yuraq pachawan. Chiqap ciertochu ma yanqam chay, yanqam. Pitaq engañachikuchkanki, engañawach qamkunata, pastorkunata engañachkanku. Virgen kani, manam virgenchu. Qam maymanta yachanki mana virgen kasqanta. Qharikunapas kan casto. Qhari, ja, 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 ja. Paykuna entiendinchu. Imaynataq qhari mana warmita, amén, riqsinqachu. Aleluya, 4000, 40 wata, mana warmi tukaq. 30 wata, yuraqpi casarakunku, yuraq pachawan. Paykuna chuya warmi, chuya qhari, kuska, Tayta Dios juntan. Aleluya. Chaymi iglesia. Amén. Chaynachu umanta rachkanku, entendinichu chaytaqa, imas chay kanman. Doncella kanraqchu kay tiempopi, casto runa kanmanchu, kanmanchu. Chaynam runakuna, unqusqa runakuna, millay runakuna. Amén. Pero ñuqanchik yachanchik kaypi kan doncella warmikuna, casto runakuna, mana warmiwan tupaqkuna, quizás mundopi tuparqaku pitapas, pero riqsirun fornicacionqa manam valinchu Tayta, allinchu Tayta Diospa qayllanpi, hucha kasqanta yacharuspa, mana munanichu huchapakuyta, manam chayta ruwayta munanichu. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi evangelio. Ñuqanchikqa manam kanchikchu wakinkuna hinachu. Hanrapi kawsaypi, imaynapas kawsaypi mana. Ñuqanchik yachanchik sana doctrina, hinaspa ñuqanchik chuyayayman yaykunchik, chuyayayman. Chay imayna ñuqanchik Tayta Dios iglesian chuya, chaynatam willakuspa. Gloria al Señor, almakunata willananchik, apamunanchik. Imanirqam kay Ezequiel libropipas, chuyayayman yaykuyta munaspam yaykunqa. Manachu munanqa, hinallam yayku, hinallam rimasun, hinallam rimasun, huchasapata, manam huchampi wañuqkuna salvacionta tarikunqachu. Chaymi huchasapata rimananchik. Cristota chaskiykuy ninanchik. Cristom salvakuq pay sapallam. Manam qullqiykichu, manam religionchu, Jesucristo sapallan. Aleluya, Cristota salve. Chaymi ñuqanchik fuerzayuq kananchik, kuyakuyniyuq kananchik. Amén. Almata kuyananchik salvakunanpaq. Sichu mana qam kuyankichu almata, pitapas salvankichu. Ni kikiyki salvakunkichu. Gloria a Dios. Pero kunan punchawmanta hapipakunanchik, mañakunanchik almapaq. Sapa punchaw nisun taytay, quway almata, rimaykusaq. Llumpay kusikuymi ñañaykuna. Qam predicanki, hinaspa chay runa o chay qhari chay warmi uyarisunki, hinaspa nisunki chiqaqmi. Hayka ñuqa experiencia. Aleluya. A veces nin amuni taxipi rimapayayta qallaykuni Cristomanta. Huk vez huk runa niwan, imanasqataq mam ñuqa niranichu Cristo kuyawananta nispa. Poder en la sangre de Cristo. Imaraykum pay kuyawachkan? Imanasqataq wañunan karqa ñuqawan? Ñuqa mañakuranichu pay kuyawananta. Le digo, qamqa chiqapuni mana entiendenkichu. A ver, qamta nisqayki, mana aleluya, mana Cristo kanmanchu. Aleluya, mana Cristowanqa, sabes pim kay pachapi Satanás. Satanás engañasunki. Qam kanki adúltero, qam kanki suwa, qam kanki kayna, qam kayna. Amaña nimaychu, amaña rimaychu. Porque chayna kasqa chay runa, suwa, borracho kasqa, iskay warmiyuq. Ñuqa qam kanki qam kanki wakna. Vidanta rimaruni chaypi. Amaña niwaychu, chay. Si qam chayna wañunki, Satanás makinpi kanki, hinaspapas Satanaswan, aleluya, infiernoman, rawraq wasi ukuman, ukuman rinki. Pero Cristowanqa chayna millay kaptiykipas pay kuyasunki, huchaykirayku wañurqa salvo kanaykipaq. Chaymi kuyakuy. Chayna chiki. Chayaramuniña, mana mastacha, mastacha, maschata, manachu willaykuwankiman, maschata willaykuway. Kayqa templo kachkan hamuspayki uyarikuy, amén. May risqaykipi temploman yaykuspayki uyarikuy Diosninchikpa qillqanta. Kay qillqam libre kawsachisunki, kay qillqam qamta, gloria a Dios, wiñay kawsayman apasunki. Allinmi kay qillqa, allinmi ñañaykuna kay qillqa uyarisqanchik, allinmi Cristunchik hatikusqanchik. Payman kachun gloria, alabanza. Chay tiempokunan chayamuchkanña. Aleluya. Chiqap, verso 4, chiqap kaq yachachikuykunamanta karunchakuspankum, aleluya, tukuy richkaq cuentokunataña allinpaq hapinqaku. Aleluya, mana umayuq kaspa. Cristuta, aleluya, wischupakusqanraykum llutanta paykuna hasta layqatapas iñinqaku, ima millaytapas iñinqaku. Pero mana, aleluya, Diosninchikpa qillqantapas. Qamya ichaqa, ñañallay turallay, qam qawachkanki. Ninmi Diosninchik, qamya ichaqa tukuy imapi allin yuyayniyuq kay, yachayniyuq kay, qam ama chay mana yachayniyuq runakuna kaychu. Necio runakuna mana yachayniyuq ama. Sasachakuytapas aguantay. Sasachakuytapas aguantay. Kay pachapi kanmi sasachakuy. Aguantay valientemente, aguantay. Allinta takyay. Allin noticia willakuy, allin noticiata willakuy. Chaynata ruwaspaykim llamkayniykita cumple. Chaynata ruwaspaykim qam Tayta Diosta agradanki, wiñay kawsayman chayanki. Llamkayniykita cumple. Castellanopi nin cumple tu deber. Aunque qam cristiano tienes un deber. Cumple tu deber. Llamkayniykita ruway. Cumple, cumple. ¿Por qué no cumples tu deber? ¿Cuántos son cristianos? Haykam cristiano kankichik? Mana cumplinkichu. Cumple llamkayniykita. Haykam kaypi mankanchu imaynam quechuapi mana rimaq mudo. Upa, manam kaypi ima upa kanchu, mana llapanchik rimanchik, rinriyuq, simiyuq. Entonces rimanayki. Chaypaqmi Tayta Dios quwanchik simitapas. A veces aychanchikpa ari imanchu achachallaw nispa, ima niwanqataq maqawanman, chamqawan, aguantay nin, hina. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqa chayllaraq qallarichkaptiy ñañaykuna karqa persecución terrible. Persecución. Karqani ñuqa profesora karqani, alumnaykunata rimaq kani. Director muyupayawaq, mana munanichu rimanaykita. Sichu qam huktawan ñuqa uyarirusaq Cristomanta rimasqaykita, ñuqaqa huk memorándum. Aleluya. Ñuqa ruwarusaq ima nirqa huk palabrata. Aleluya. Llapallan runakuna memorial. Memorialtam ruwarusaq padre de familia kaymanta wichusunaykipaq. Niwaq chaynata. Ñuqa mañakuq kani taytay kaynata niwan kay runa, pero ñuqa hinallam predicasaq. Wawakuna ñuqa yaykuq kani jovenchakuna, adolescentekuna, amén, secundaria. Profesora rimapayawayku, rimapayawayku. Amén, paykuna munaq. Ari, chaymanta, chaymanta, vamos a hacer la clase después. Pero siempre rimaq kani. 10 minutos, 5 minutos. Amén. Pero manam karqachu ni memorial ni nada. Tayta Dios respaldawaptinchikqa manam imapas pasawanchikchu. Amén, gloria al Señor, aleluya. Amén. Ñakarina kaptin hina ñakarisun. Ari chiqnisunki, piñakunki, ima pasachun, piñakuchun, saqra pataleachun, hinallam willakunanchik. Hinallam willakunanchik. Gloria al Señor, chaypi nirqa, kayta nirqa Timoteoman, qanmi ichaqa allinta. Aleluya, sasachakuykunatapas aguantaspayki, valiente kanayki, rimanayki. Ñuqaqa nirqa ñam kachkani wañunay punchawpiña. Ña yacharqaña pay wañunan punchawta, pero kusisqam kachkani nirqa. Ñuqaqa kusisqam, ñam cumpiruniña, ñam llamkaruniña. Ñuqa yachachkani, coronaymi hamuchkanña. Gloria al Señor. Aleluya. Ñuqaqa, aleluya, coronay ñuqataqa suyawachkan. Chaytaqa allin arreglo ruwaq Señorninchikmi chay punchaw kutimuspan Juanja. Mana ñuqallamantachu, kutimuspan Cristonchikmi kutimunqa. Maymanta hanaq pachamanta coronakunawan. Chaymi pay nirqa, paymi Juanqa, aleluya, coronayta, mana ñuqallamanpi, mana ñuqallamanchu, Juanqa coronayta, aswanqa kuyakuywan paypa kutimunanta suyaqkunamanwan, suyaqkunamanwanmi, suyaqkunamanwanmi. Amén. Gloria al Señor. Haykam kuyakunkichik Tayta Diosta. Haykam kusikuywan, hatun esperanza. Aleluya. Ninchik Taytay kutimuy. Chaymi hatun emoción, emocionakunanchik. Imaynaraq Tayta Dios hanaq pachamanta hayaykuwasun. Chaytam suyananchik ñañaykuna. Aleluya. Chayrayku ñuqanchik hinalla rimananchik, predicananchik wasinchikpi. Aleluya. Mayman rispanchikpas mana upallalla kachwanchu. Mana upallalla hampas kawaqchu. Gananayki almakunata. Corona hampaq kachkan. Ñuqapaq llapanchikpaq. Gloria al Señor. Pim niwan Tayta Dios niwanchik. Niwanchik. Sichu pay riman kaypi, chiqapmi. Ma llullachu, chiqapmi. Imayna ñuqanchik yachanchik vidanchik cambiaykun, chiqapmi. Amén. Imayna ñuqanchik yachanchik hawkayay vidanchikman chayaykamun, fuerza vidanchikman chayaykamun, kusikuy vidanchikman chayaykamun, huk milagrokuna Tayta Dios hawaykachiwanchik, chaynam hamunqa hanaq pachamanta. Tayta Diosninchik, chiqapmi ñañaykuna. Gloria al Señor, sichu wañurukusun, chay pampamanta, chay pampa wasqanchikmanta, Tayta Dios uqariwasun. Huktawanmi hatarimusun. Aleluya, huñunakunanchikpaq. Cristonchikwan huñunakunanchikpaq. Aleluya, imaynam hampa vidayki kachkan ñañallay turallay. Manchakuchkankiraq, haw? Manam rimayta munankichu, aire libreman riyta munankichu, ni predicayta munankichu. Pero ninsunki Tayta Dios, mana, chayna kawaqchu, willakunayki. Willakunayki, manachu kasukunki, juicio. Amén, sayarikuy. Aleluya. Haykam willakuyta munankichik hamuychik altarman. Tayta Dios fuerza husunaykichikpaq. Tayta Dios atiyta husunaykichikpaq. Tayta Dios gracianta husunaykipaq. Yachayta husunaykipaq. Ama rebelde kaychu. Ama manchali kaychu. Cobarde, maula, ama kaychu. Sichu Tayta Dios niwanchik, chaypaqmi salvaykuwanchik. Ama upallalla kananchikpaqchu. Hamunqas tiempo. Aleluya, mana runakuna munanqañachu. Chaymi kay tiempokuna willananchik runamasinchikman. Kay altarman hamuy. Y requema vayase, taytay Diosllay, ari ñuqapas pinqakuchkani, manam kanchu fuerzay, mana ayunanichu, vigilanichu, taytay yanapaykuway. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. O requeme rebeya si le. Aleluya, aleluya, papay. Uqariwayku taytallay. Atiyta quwayku papay, qam kutimunki. Palabrayki chiqap taytay. Maulam kaniku taytallay. Y requema vayase. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Uqariy kay wawaykikunata. Qhari wawaykikunata. Warmi wawaykikunata. Uqariy, uqariy. Salvay. Salvay niy chaypi Jesucristo hamuy vidayman. Jesucristo chuyayachiy kay vidayta. Vidaymi llumpay hanra. Y requeme rebeyase. Aleluya, aleluya. Vidaymi kayna willakuy vidaykimanta. Aleluya, qamman kachun gloria. Qamman kachun taytay Diosllay. Aleluya, hamuy vidayman. Hamuy vidayman. Y requeme rebeyase. Taytay kuyaykim, kuyaykim. Ari taytay faltawanraqmi. Manam kanchu chuya espíritu. Pampachaykuy huchayta. Chuyayaykachiway. Kay wata chayamuqmi taytay. Ñuqa mañakusaq. Ñuqa mañakusaq taytay. Ñuqam batallasaq allinta. Hamuy sunquyman Jesucristo. Chaskiykim sunquypi niy. Jesucristo, hamuy, hamuy, wischuy mana allinta vidaymanta, fuerzata quway papallay, fuerzata quway taytallay, y requeme rebeyase, gloria, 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 aleluya, mañakuy, pampachaway huchayta, unquchkani mana kasukuspa, llullakunkani, mama allinchu kawsani, aleluya, yanapaykullaway, y releveykima vayase, yanapaykullaway, yanapaykullaway, haway wawayta, haway llaqtayta, haway papallay, y requema yase, gloria, gloria, gloria. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki ima munasqayta, yachanki ima munasqayta. Maymantaq risaq papallay, y requeme rebebebe, urrilebe yase. Aleluya, aleluya. Uruju puntaman chayaykuptinpas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptinpas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, chaypim kachkanki, qawawachkanki. Tayta, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, riqsinki pensamientoyta, yachanki ima munasqayta. Maymanta risaq qayllaykimanta, maymantaq risaq Taytallay qayllaykimanta, urqu puntaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki, qhawawachkanki lamar quchaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki, qhawawachkanki, chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki, huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki, huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Almaypi yakunayasqa, kunanmi Taytallay Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Aleluya, aleluya. Ari taytayni yanapaway allin kawsanaypaq. Munasqaykiman hina kawsanaypaq taytay. Chuyayachiy vidayta, almayta, espirituyta, sunquyta chuyayachiy. Qampaq taytay kawsanaypaq, qillqayki ñuqapas rimanaypaq. Gracias kachun qanman. Pampachaway, pampachaway, chuyayachiway ni. Sapa punchaw ni, chuyayachiway vidayta. Pampachay. Gloria al Señor, aleluya. Gracias. Gracias ni taytanchikman. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Gloria kachun. Gracias taytay ni gracias. Gloria kachun Dios ninchikman. Gloria a Jesús. Gracias taytay, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Kusikunchikmi ñañaykuna. Aleluya. Huktawan napaykusun kay achkallaña, amén. Kay redes sociales ukumanta ñañaykuna, amén. Kay Facebook nisqan kay plataforma ukumanta. Aleluya, Giovanna Huarcaya. Gracias. Napaykuanchik, haykam chaskikunchik. Iglesia. Aleluya, San Pablo llaqta. Aliw Perú llaqta chaskikusun. Eufemia Hassani, Wilson Ore, Tania. Amén. Mañakusun Tania. Aleluya. Aleluya. Unqusqa kachkan mañaykukusun Kim Caleb, Percy, Cinca, Mauricio Pérez, Julián Guevara, Víctor Yaye, Emilio Gutiérrez, Amílcar Huamán, Sigilfredo Altamar, Colombia manta, amén. Colombia, haykam kusikunkichik Colombia. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Maruja Urpi. Amén. Cerro Candela, Maruja, Tayta Dios amisunki, Valeriano González. Amén. Aleluya. Kusikunchikmi ñañaykuna. Amén. Tayta Diosmi kusikun fielmente ñuqanchik paypa wasinpi. Wakinkunan nichkanku fiestan, fiestan hasta kay pasaruchun kay wata nispanchik paykuna, pero ñuqanchikqa manam tiempota pierdichwanchu. Tayta Diospa makinpim kawsakunanchik. Amén. Aleluya, despediykukusunchik. Aleluya, abrazo. Gloria al Señor, kay semana martes kama, amén. Martes, jueves y domingo kachkanchik en vivo, presencial, amén. Diosninchikpa wasinpi, amén. Hinaspapas kachkanchik, aleluya, Betel Radio, amén. 1570 kay Limapi, pero Betel Radio ima sutikuna llaqtakunapi, amén. Pero las 5 de la mañana enlazachkanchik kay Perú llaqtaman, amén. Haykan kusikunkichik ñañaykuna. Ay, aleluya, Tayta Dios aminchasunkichik. Kuyasqay ñañallaykuna, turillaykuna. Amén y amén. Tayta Diosman kachun. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Sumaqllaña ikllirimuq pastukunapi ñuqallaytaqa samaykachiwanki. Ñuqataqa pusawanki yakukunapa sumaq hawkalla samananmanraqmi. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Qamqariki pasaypaqña kallachkaptiypas ñuqallaytaqa kallpanchaykuwanki. Prometillawasqaykiman hinaraqmiki allin ñanninta pusakullaway.